Bi mni lač jăk kơ Aê Diê, bi mni lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê drei. Êlâo drei čiăng hriăm aguah anei, akâo jih jang drei sa ai mbĭt hŏng kâo, drei wah lač kơ Aê Diê. Ơ Aê Diê Ama hmei tlâo čô yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, kâo wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist, akâo kơ Yang Mngăt Jăk ih Ama ah, bi hriăm hmei aguah anei, čiăng bi djŏ tui si klei ih čiăng, leh anăn kăp đru hmei hŏng klei myang mơ̆ng Yang Mngăt Jăk ih, pŏk ƀăng bhă ai tiê klei mĭn hmei, ƀăng hngah hmei brei lưih kơ klei hmei thâo săng hlăm jih boh blŭ aguah anei. Leh anăn wăt jih jang phung dôk hmư̆ ăt msĕ mơh. Lŏ sa blư̆ kâo akâo kơ ih Ama ah, hŏng anăn Yêsu Krist, brei dĭng buăl jăk ih mơ̆ng adiê trŭn hriê čhưn dôk hŏng phung hmei aguah anei. Leh anăn wăt Yang Mngăt Jăk ih mơh trŭn dôk kơ grăp čô phung hmei ară anei hin. Bi ti anôk hmei hriăm aguah anei, tơl ƀuh yang jhat, phung mtao, phung hŭng mtao ksơ̆k ngă klei bi rŭng kpăk gun, amâodah mơ̆ng mnuih, amâodah mơ̆ng phung jhat ƀai. Hmei mđrăm mbĭt sa ai, akâo hŏng anăn Yêsu Krist, suôt yang jhat đuĕ kbưi mơ̆ng anôk anei, đuĕ kbưi nao kdâo ƀăng êlam dih, anôk pioh leh kơ ŏng. Kâo lŏ myơr tŭ hriăm anei kơ kngan Ama kiă kriê mơ̆ng kčưm hdră hlŏng truh ti mmông bi ruĕ hŏng klei êđăp ênang. Hmei sa ai wah lač hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Akŏ klei hriăm aguah anei, hdră kmhal klei soh. Snăn drei dlăng klei Aê Diê blŭ hlăm Mathiơ kdrêč 22 êlan 37. Yêsu lač kơ ñu, ih srăng khăp kơ Khua Yang Aê Diê ih hŏng jih ai tiê, hŏng jih mngăt, leh anăn hŏng jih klei mĭn ih. Drei lŏ mblang ti gŭ anei, si ngă drei lač ai tiê, mngăt, klei mĭn? Hŏng drei bi êdah čiăng kơ drei thâo kral diñu klă. Ai tiê jing asei mlei kđeh anei, drei ƀuh drei ară anei hŏng ală drei. Mngăt, drei amâo dưi ƀuh hŏng kđeh anei ôh, ƀiădah drei thâo hŏng klei pĭt pei. Drei mâo mngăt hruê anei, drei thâo amâo klă ôh sa hruê êdei ñu jing klă, hruê anei drei lač yuôn dih. Klei mĭn, ñu bi êdah hŏng klei drei blŭ, hŏng bruă drei ngă, drei thâo kral ñu. Hêñ đei drei bi mĭn, drei hlŏng ngă hlăm kđeh anei. Tăp năng drei pĭt hlŏng pai hlue hĕ mơh. Snăn ară anei, drei dơ̆ng bi êdah kmhal klei soh hlăm asei mlei kđeh anei, hlăm klei mĭn leh anăn hlăm mngăt. Sĭt nik drei hmư̆ klei anei, drei bi kngăr mtam kyuadah drei ka tuôm hmư̆, ka tuôm thâo săng ôh kơ klei anei. Amâo mdê ôh hŏng ênuk Khua Yang Yêsu Krist lač kơ aê Nikôđem mphŭn dô dih brei lŏ bi kkiêng mrâo. Kâo čiăng lač wăt phung drei ară anei ăt ka thâo săng mơh klei anei. Tinei, ơ jih jang phung khua pô mtô, pô mtô, phung khua sang yang, leh anăn jih jang phung đăo hlăm grăp boh sang Aê Diê drei. Brei drei ksiêm mĭn leh anăn kăp hmư̆ bi nik. Bi jih jang mnuih hdĭp tar ƀar lăn ala anei, anăn arăng pia anak jăk kmar, boh blŭ kluôm. Hlăm anăn ñu mâo klei jing mdê mdê. Bi kơ Đêga drei lĕ, drei mâo boh blŭ pia phung ksuăr anei jing phung êngiê, amâo mâo klei myang ôh. Bi phung drei pia mtâo jing phung myang, dơ̆ng mơ̆ng êngao anei hlŏng truh kơ yuôn dih, thâo ngă klei myang khua diñu brei. Tinei, kâo brei phung drei ksiêm bi nik si tô hmô. Dua čô mnuih, sa čô jing mâo klei myang mtâo, mâo hŭng, ăt ñu thâo ƀuh mơh klei jing kơ sa čô mnuih, amâodah lu mnuih ñu lač, mâo anôk djŏ, mâo anôk bi mhuĭ arăng gơ̆. Klei myang khua ñu yang jhat brei kơ diñu. Bi kơ sa čô mâo klei myang mơ̆ng Aê Diê brei, mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, mơ̆ng Yang Mngăt Jăk brei leh anăn kăp bi êdah brei kơ gơ̆ thâo ƀuh, thâo kral, thâo săng kăp lač brei kơ arăng. pioh kmhal kơ klei soh. Snăn phung đăo drei amâo thâo ôh klei anei. Kreh blŭ lŏ bi klăk jơ̆ng êbei, klei jơ̆ng ŭn, phŭn jing êdŭk, êdŭk jing phŭn. Ƀrăm wê mbhă, ƀrăm kpă mgao, mâo ruă lač mâo ƀơ̆ng. Kreh pia blŭ lač kơ phung Aê Diê yua, mâo klei dưi wah lač suôt yang jhat, bi hlao klei ruă duam, brei arăng kmhal kơ klei soh, lač kơ digơ̆, dơ̆ng mơ̆ng yang jhat brei. Phung yang jhat yua mơh lač dŏ mơ̆ng Aê Diê brei. Hlei pô ghă kơ̆ng klei anei jing phung khua pô mtô soh, mmông, ô ao biăp, dôk hlăm sang Aê Diê mbĭt hŏng drei. Tơ drei amâo ksiêm sĭt, drei amâo thâo diñu ôh. Phung drei kreh lač, phung anei jing phung mtao. Tơdah dơ̆ng mtô kăm ƀơ̆ng huă, brei kmhal kơ klei soh, suôt yang jhat, diñu dơ̆ng ghă kơ̆ng yơh arăng gơ̆. Hlăm Mathiơ čih, kdrêč 17, êlan 21. Ƀiădah mta yang jhat anei dưi kbiă knŏng hŏng klei wah lač, leh anăn hŏng klei kăm ƀơ̆ng huă. Diñu dơ̆ng bi mtah duah klei kčŭt kơ arăng gơ̆, ghă kơ̆ng arăng gơ̆, lač, leh drei mă tŭ klei đăo, Aê Diê gơ̆ pap brei leh klei soh. Si ar kuăng kmhal nanao klei soh? Kâo hưn brei kơ phung drei thâo ară anei, amâo djŏ brei lưih pưih kơ drei thâo săng ôh. Yôhan kdrêč 8 êlan 44. Yang jhat jing ama kơ klei luar khăp bi mdjiê mnuih mơ̆ng phŭn dô hlŏng kơ ară anei. Huĭ êdah hĕ klei diñu jing mtao, čiăng arăng gơ̆ tŭ klei bi kmhal mbĭt hŏng diñu hlăm war pui. Kyuanăn diñu thâo leh kơ diñu amâo mâo klei bi mtlaih ôh. Hlăm Yakơ čih kdrêč 2 êlan 19. Ih đăo mâo knŏng sa čô Aê Diê jăk leh, wăt phung yang jhat đăo msĕ mơh, leh anăn diñu ktư̆ yơ̆ng. Kyuanăn Pôl lač, kâo amâo mtô klei myang kơ diih ôh, kyua diih mnuih dôk êbat tui si kđeh. Kyuanăn hdruôm hră klei Aê Diê blŭ čih, dơ̆ng mơ̆ng hră mphŭn dơ̆ng hlŏng truh kơ klei bi mguôp mrâo, brei kmhal kơ klei soh. Hlăm Yôhan kdrêč 16, dơ̆ng êlan 7 truh kơ êlan 11. Yang Mngăt Jăk srăng hưn klei djŏ leh anăn klei soh hlăm grăp čô phung drei ti anăp Aê Diê, dơ̆ng mơ̆ng ară anei hlŏng kơ klei phat kđi êdei. Kyuanăn 1 Kôrantô kdrêč 11 êlan 31 truh kơ êlan 32. Tơdah drei phat kđi drei pô, êdei dih drei amâo srăng lŏ tuôm hŏng klei phat kđi ôh. Tơdah drei amâo phat kđi drei pô ară anei, êdei dih drei srăng tuôm hŏng klei phat kđi, srăng mă tŭ klei bi kmhal mbĭt hŏng phung mkăn kluôm lăn ala anei. Brei drei lŏ dlăng hlăm Yakơ kdrêč 5 êlan 16. Brei drei bi hưn klei soh hdơ̆ng drei, bi đru wah lač hdơ̆ng drei. Amen. Ti gŭ anei, drei dơ̆ng nao hưn mdah klei soh leh anăn kmhal ti anăp Aê Diê, Khua Yang drei Yêsu Krist. Dŭm mta drei srăng bi êdah klei soh drei tuôm ngă leh mơ̆ng anei kơ tluôn, dơ̆ng mơ̆ng drei điêt hlŏng truh ti mmông drei ăt dôk hdĭp ară anei hin. Êlâo hĭn drei lŏ bi êdah čiăng êlưih drei tui hriăm. Mâo dua čô, sa čô êkei rĭng jia, sa čô êkei Pharisi nao kơ sang Aê Diê leh anăn wah lač. Bi êkei Pharisi wah lač hŏng klei jăk sơăi, kriăng bi kƀĭn mguôp, thâo myơr sa kdrêč lăn pluh, amâo mâo ƀơ̆ng ngăn arăng ôh, leh anăn lač, êkei rĭng jia anăn soh ƀơ̆ng ngăn arăng, bi kâo amâo tuôm soh ôh. Snăn êkei rĭng jia anăn hmư̆ klei êkei Pharisi wah lač anăn, gơ̆ lŏ wah lač yơr kngan gơ̆ kơ dlông, ngưr kŏ kơ dlông, leh anăn pah đah da gơ̆ pô, lač, Ơ Aê Diê ah, pap mñai brei kơ kâo, jing sa čô mnuih soh rĭng jia ƀơ̆ng ngăn arăng. Snăn drei či lač tinei, hlăm dua čô anăn ti pô Aê Diê pap brei? Sĭt, drei lač êkei rĭng jia anăn, kyuadah gơ̆ hưn mdah sĭt, Anei jing klei drei tui hriăm klă leh anăn sĭt. Hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 28 êlan 13. Hlei pô mdăp klei soh ñu amâo srăng mâo klei đĭ kyar ôh, ƀiădah hlei pô hưn leh anăn lui klei soh anăn srăng mâo klei pap brei. Tinei knŏng drei bi êdah kjar gơ̆ sĭt amâo dưi ênŭm ôh, leh anăn kăn dưi djăp mmông kơ drei leh mơh, pap mñai kơ jih jang phung drei dôk hmư̆. Tơdah drei dơ̆ng kčưm klei wah lač, dơ̆ng mơ̆ng sa hruê truh kơ kjuh hruê, ăt kăn dưi ênŭm leh mơh, ƀiădah knŏng brei drei lŏ bi hdơr ƀrư̆ ƀrư̆ wah lač hưn mdah ti anăp Aê Diê. Amâodah ti mmông drei lŏ hdơr, ti hruê drei hdơr, drei lŏ hdơr, drei lŏ wah lač hưn mdah kơ Aê Diê ăt dưi mơh. Amen. Drei yua djŏ anăn ƀuê bluh drei pô arăng leh bi mnăn kơ drei mơh hĕ? Amâodah yua anăn mdê lŏ mčeh mă mrâo, amâodah iêu anăn mjuĭ, amâodah iêu anăn hlăm phim ảnh, amâodah iêu anăn amiêt awa phung djiê leh, amâodah iêu anăn hmư̆ arăng mnăn mâo pô siam. Anăn ƀuê bluh drei yơh jing msĕ mbĭt anăn hŏng mngăt drei. Tơ bi kplêč iêu, sĭt anăn drei mdê mơh, anăn mngăt drei mdê mơh. Drei srăng mâo klei răk rô̆, tơ mâo klei hơêč hmưi mnơ̆ng brei mơ̆ng Aê Diê drei, sĭt drei amâo mâo mă ôh. Hlăm klei hdĭp anei, sai địa chỉ ban phước mơ̆ng Aê Diê, kyuadah anăn čih mơ̆ng mngăt dih mdê, leh anăn anôk mơĭt lŏ mlih anăn mdê mơh. Si thâo truh kơ pô, tăp năng lu mnuih bi êmut kơ anăn ñu, hmư̆ arăng iêu ti anăp tue hêñ kyua amâo djŏ anăn mbĭt hŏng mngăt ñu pô ôh. Anăn gơ̆ hêñ lŏ mă anăn arăng gơ̆ mkăn si tô hmô. Anăn hlăm kak drei amâo mlih ôh, wăt drei iêu anăn anak drei dưn mơh, amâodah anăn čô drei dưn mơh, si tô hmô. Ama tinei, aê tinăn, ƀiădah hlăm kak ăt anăn drei pô mơh. Drei ƀuh tinei, msĕ si phung Yuăn dê, amâodah phung čar tač êngao, ăt arăng iêu anăn gơ̆ pô mơ̆ng điêt hlŏng kơ gơ̆ djiê đuĕ. Ƀuh Yuăn diñu kreh lač: Ở không đổi tên, đi không đổi họ. Tơ drei djiê, arăng srăng êmuh hồ sơ drei. Klei anei jing klă hŏ. Mnơ̆ng drei lŏ mâo adiê mrâo, lăn mrâo, tinăn Aê Diê lŏ bi mlih anăn drei, snăn drei lŏ mâo anăn mrâo tinăn. Amen. Klei phung drei kmhal êlâo hĭn si tô hmô, klah čŭn ƀiă tinei. Amâo dưi djăp kơ drei ôh, snăn knŏng drei duah ƀiă. Dơ̆ng mơ̆ng drei hđeh, dŭm bliư̆ arăng tuôm ngă yang kơ drei. Dŭm drei mnŭ, dŭm drei ŭn, dŭm drei êmô kbao. Đa arăng wăt mnŭ kpiê, đa arăng mđua hlah, đa arăng čuh ƀŭk hŏng pui diăn. Dŭm bliư̆ drei nao kƀuč kơ ƀuê mjâo. Đa mđăo giê, đa phat mdrao, đa nao kơ mjâo phât, đa ƀơ̆ng drao gun arăng čiăng hlao klei ruă duam. Dŭm bliư̆ drei êngoh, đa djhul, đa kjham, nao mdrao gun ti sang êa drao. Ya mta klei ruă hlăm asei mlei drei tuôm mâo leh, bi êdah jih ti anăp Aê Diê. Čiăng Aê Diê pap brei leh anăn bi kdriêl hĕ, čiăng kơ drei suaih pral asei mlei nanao. Amen. Dŭm bliư̆ ih tuôm mneh msao hŏng arăng, bi krêñ, bi čĭk čăm, bi ăl čôñ, đuôm ai, rưp ram rŭ nua kơ arăng amâo thâo lŏ jih, hlei pô anăn hưn mdah anăn digơ̆, akâo kơ Aê Diê pap brei kơ pô leh anăn kơ digơ̆ ăt msĕ mơh. Bi kdriêl hĕ leh anăn amâo rŭ nua, jao kơ Aê Diê jing klei rŭ nua pô. Amen. Ih tuôm đup drao gun arăng mơ̆, đa drao mčĭk mčăm, đa drao blŭ guh, đa drao hôč, đa drao siêk, đa drao hgăm mtâo, đa drao kur lao, lu mta drao mkăn đa đa, đa drao mgang čam, đa lă ƀuôn phung phat. Snăn tơdah drei tuôm djă leh wah lač kơ Aê Diê, bi doh hĕ jih jang klei čhŏ hlăm asei mlei drei. Amen. Ih tuôm đuôm nư klei arăng mơ̆, arăng mplư ih, ih mplư arăng. Amâo lŏ tla ôh, ngăp hngăr, ih luar arăng, arăng luar ih msĕ mơh, mañ dŏ dô arăng, ngăp amâo lŏ tla ôh, mơ̆ng mnơ̆ng điêt, hlŏng truh kơ dŏ dô pơprŏng, amâodah arăng ngă kơ pô, msĕ mơh, drei wah lač mdah kơ Aê Diê pap lăm hĕ klei anăn. Čiăng Aê Diê pap brei kơ drei, leh anăn pap brei kơ phung mplư drei ăt msĕ mơh. Amen. Ih tuôm tlĕ huăk dŏ dô arăng mơ̆, dơ̆ng mơ̆ng mnơ̆ng điêt truh kơ mnơ̆ng prŏng, êmô kbao, ŭn mnŭ, prăk mah, trŏng mrač arăng, ya mta mnơ̆ng drei tuôm tlĕ, djăp mta êran hâo, drei mdah hưn jih ti anăp Aê Diê. Hlei pô gơ̆, drei kral amâodah amâo thâo kral ôh. Drei tuôm mă ƀai mơ̆, tuôm bi mdjiê mnuih mơ̆, êjai drei êbat hiu ngă lĭng kai nai kahan, amâodah mčĭk mčăm hŏng arăng tơl djiê mơ̆, amâodah arăng tuôm tlĕ dŏ dô drei, bi êdah hĕ kơ Aê Diê, khăt lăm, leh anăn kơ Aê Diê pô pap brei, snăn kơh drei jing êngiê. Amen. Ih tuôm tlĕ piu hiu mniê mơ̆, dŭm čô, dŭm čô êkei mniê ih tuôm hlăp, dŭm čô êkei mniê ih tuôm ƀô hjăn ih, dŭm čô mô̆ ih, dŭm čô ung ih, lŏ mâo klei mgao hĭn mơ̆, đa bi druê hŏng êmô kbao, hŏng ŭn asâo, đa hŏng rup, đa hŏng êa drao gun, bi hrăp hjăn pô, hưn mdah kơ Aê Diê, dơ̆ng mơ̆ng drei ka đăo, amâodah drei đăo leh. Tơdah drei thâo dŭm čô tlĕ ƀô hjăn kơ drei, brei drei bi kdriêl khăt hĕ hŏng anăn Yêsu Krist, čiăng kơ drei êngiê, leh anăn amâo lŏ čiăng klei čhŏ mrŏ dôk hlăm drei. Amen. Bi phung amai adei mniê, drei tuôm čêč anak ih hlăm tian mơ̆, dŭm čô ih tuôm duah brei arăng rông ba mơ̆ anak ih, đa kơ amĭ neh prŏng, đa kơ amai adei, đa kơ arăng pô mkăn găp djuê riêng gah. Brei Aê Diê pap brei kơ drei. Amen. Ih tuôm jing leh phung pa giê, phung hruê yang, phung ƀuê mjâo, kƀuč hroč arăng, thâo tluă dluôr arăng, đa duah mdrao mgun arăng, amâo tuôm hriăm ôh, duah hlue tui mă arăng gơ̆, snăn kơ Aê Diê pô pap brei kơ drei. Tơdah soh djŏ, mmông anăn lu drei srăng găn klei bi msoh kơ arăng, snăn kơ Aê Diê pap hĕ, bi kdriêl hĕ, leh anăn čiăng kơ drei êngiê. Amen. Si ngă pô tuôm jing leh mnuih mtâo mơ̆, tuôm im hiu ƀơ̆ng leh arăng mơ̆? Amâodah mâo mơ̆ng phŭn agha ana hruĕ pô hĕ, amâodah lŏ mtưp mơ̆ng ung, mơ̆ng mô̆, amâodah hŏng phung pô rŏ mguôp bi mtưp, amâodah ih tuôm djă drao jing ai jung mơ̆, brei drei hưn mdah jih ti anăp Aê Diê, suôt hĕ ñu hŏng anăn Yêsu Krist. Amen. Tinei ăt dôk lu amâo dưi djăp jih ôh, bi êdah brei grăp čô drei lŏ ksiêm mă kơ drei pô. Ya klei arăng pia boh mlei, klei mbhă, klei myun, klei mơ̆ng, klei mgao, klei mdriêng, klei anih, klei mgap. Drei ksiêm dlăng mă klei hdĭp drei pô aguah tlam, mlam hruê. Ya bruă drei tuôm ngă leh, drei pô thâo kral si drei tuôm jing leh, leh anăn Aê Diê thâo kral klei drei jing, amâo dưi mdăp ôh, kăn dưi găm rei ti anăp Aê Diê. Kâo lač brei kơ phung drei thâo, amâo dưi găm sa mta ôh ti anăp Aê Diê ai. Brei drei lŏ dlăng klei Aê Diê blŭ hlăm Galati kdrêč 5, dơ̆ng mơ̆ng êlan 19 truh kơ êlan 21. Bruă mơ̆ng kđeh bi êdah klă leh klei knhông, klei čhŏ mrŏ, klei knŭk knhŭl, klei kkuh rup yang, klei jing mjâo, klei bi roh, klei bi msao, klei nač, klei čôñ ăl, klei čuôt klih, klei bi tăng, klei mĭn bi kah phung, klei tluh, klei kpiê ruă, klei ră huă mnăm, leh anăn jih jang klei msĕ snăn. Kâo brei diih răng msĕ si kâo hưn leh kơ diih êlâo. Hlei pô ngă soh msĕ snăn amâo srăng dưn ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Drei lŏ dlăng hlăm Markôs kdrêč 7, dơ̆ng mơ̆ng êlan 21 truh kơ êlan 23. Kyuadah mơ̆ng lam, mơ̆ng ai tiê mnuih kbiă hriê klei mĭn jhat, klei knhông, klei tlĕ, klei bi mdjiê mnuih, klei tlĕ piu, klei tluh kơ mnơ̆ng, klei ƀai, klei mplư, klei tluh ƀô, klei nač, klei mčeh, klei mgao, leh anăn klei mluk. Jih jang klei jhat anăn kbiă mơ̆ng lam, leh anăn klei anăn bi čhŏ mnuih. Drei lŏ dlăng hlăm Kôlôs kdrêč 3 êlan 5 truh kơ 10. Snăn bi mdjiê hĕ klei tluh dôk hlăm diih tui si klei mưng lăn ala: klei knhông, klei čhŏ mrŏ, klei kđeh tluh, klei čiăng jhat, klei ră, klei anei jing klei kkuh rup yang. Kyua jih klei anăn klei Aê Diê ngêñ srăng truh kơ phung amâo thâo gưt asăp. Mphŭn dô diih jing msĕ snăn êjai diih dôk hdĭp hlăm klei anăn. Ƀiădah ară anei hwiê hĕ jih klei anei: klei ăl, klei ngêñ, klei măk ƀai, klei mčeh luar, klei blŭ čhŏ mrŏ mơ̆ng ƀăng êgei diih. Đăm blŭ luar hdơ̆ng diih ôh, kyuadah diih toh hĕ leh mnuih hđăp wăt phung ñu ngă, leh anăn hơô leh mnuih mrâo, mnuih mrâo anăn Aê Diê dôk bi mrâo hlăm klei thâo săng tui si rup Pô hrih ñu. Drei lŏ dlăng hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 21 êlan 8. Ƀiădah bi kơ phung blao, phung amâo đăo ôh, phung čhŏ mrŏ, phung bi mdjiê mnuih, phung knhông, phung mjâo, phung kkuh mpŭ kơ rup yang, leh anăn jih jang phung luar, anôk pioh kơ diñu srăng jing ênao pui hlơr leh anăn boh pui. Anôk anăn jing klei djiê tal dua. Snăn drei lŏ dlăng hlăm 10 mta klei bhiăn čih hlăm Klei Kbiă, dơ̆ng mơ̆ng kdrêč 20, dơ̆ng mơ̆ng êlan 3 truh kơ êlan 27. Diih amâo srăng mâo yang mkăn ôh ti anăp kâo. Đăm ih ngă ôh kơ ih pô rup krah thâodah rup mnơ̆ng hlăm adiê ti dlông, hlăm lăn ala ti gŭ, amâodah hlăm êa ti gŭ lăn. Đăm ih buôn kkuh ti anăp mnơ̆ng anăn ôh, kăn mă bruă kơ diñu rei. Kyuadah kâo gơ̆ yơh jing Yêhôwa Aê Diê ih, Aê Diê thâo trih, bi kmhal klei wê phung ama lĕ kơ phung anak, tơl kơ ênuk tal tlâo amâodah tal pă kơ phung bi êmut kơ kâo. Ƀiădah mâo klei khăp sĭt suôr kơ lu êbâo ênuk phung khăp kơ kâo leh anăn gưt klei kâo mtă. Đăm ih yua anăn Yêhôwa Aê Diê ih hơăi mang ôh, kyuadah Yêhôwa amâo srăng yap kpă ôh pô yua anăn ñu hơăi mang. Brei hdơr kơ hruê sabat čiăng pioh gơ̆ jing doh jăk. Brei mă bruă năm hruê leh anăn ngă jih bruă ih, ƀiădah hruê tal kjuh jing hruê sabat kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Hruê anăn đăm brei ih ngă sa mta bruă ôh, ih, anak êkei ih, anak mniê ih, dĭng buăl êkei mniê ih, mnơ̆ng ih rông, amâodah mnuih tue dôk ti ƀăng jang ih. Kyuadah hlăm năm hruê Yêhôwa hrih adiê, lăn ala, êa ksĭ, leh anăn jih jang mnơ̆ng mâo hlăm diñu. Leh anăn ñu mdei hruê tal kjuh, kyuanăn Yêhôwa hơêč hmưi kơ hruê sabat anăn, leh anăn pioh brei hruê sabat jing doh jăk. Mpŭ kơ amĭ ama ih, čiăng bi sui hruê ih dôk hdĭp hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih. Đăm bi mdjiê mnuih ôh, đăm tlĕ piu ôh, đăm tlĕ dŏ dô arăng ôh, đăm mčeh luar kơ pô riêng gah ih ôh, đăm tluh kơ sang pô riêng gah ih ôh, đăm tluh kơ mô̆ pô riêng gah ih ôh, kăn tluh kơ dĭng buăl êkei mniê ñu rei, êmô ñu, aseh dliê ñu, amâodah mnơ̆ng mkăn jing dŏ pô riêng gah ih. Drei dlăng hlăm Y-Luk kdrêč 24 êlan 27. Leh anăn djŏ kơ klei arăng srăng mtô hlăm anăn ñu kơ jih jang găp djuê mnuih, dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, klei kmhal kơ klei soh, leh anăn klei pap brei kơ klei soh. 1 Yôhan kdrêč 1 êlan 8 truh kơ 10. Tơdah drei lač drei amâo mâo klei soh ôh, drei mplư drei pô yơh, leh anăn klei sĭt nik amâo dôk hlăm drei ôh. Tơdah drei hưn klei soh drei, ñu jing sĭt suôr leh anăn kpă srăng pap brei klei soh drei, leh anăn bi doh hĕ drei mơ̆ng jih jang klei wê. Tơdah drei lač drei amâo tuôm ngă soh ôh, drei mjing ñu luar, leh anăn klei ñu blŭ amâo dôk hlăm drei ôh. Aê Diê amâo hmư̆ ôh phung soh, ñu čih hlăm Yôhan kdrêč 9 êlan 31. Snăn tơdah sa čô phung đăo thâo hƀlŏk hdơr kmhal kơ klei soh, jih jang phung dĭng buăl jăk hlăm adiê mâo klei hơ̆k kdơ̆k mơak snăk ti anăp Aê Diê. Klei soh hlăm klei mĭn. Jih jang bruă drei ngă hlăm kđeh anei kbiă hriê hŏng klei mĭn. Sơăi, tơdah amâo mâo klei mĭn, drei amâo thâo ngă sa mta bruă ôh. Amâodah wăt klei drei blŭ, mơ̆ng klei mĭn mơh ñu mâo. Thâo kbiă boh drei pia blŭ. Snăn lu bliư̆ phung drei mđiâo mang kơ klei anei mĭndah amâo mâo klei soh ôh, ƀiădah kâo hưn brei kơ phung drei thâo. Ñu anei bŏ hŏng êa kêč kam, bi mdjiê mnuih hgăm snăk. Kâo bi êdah tinei, si tô hmô, ñu tluh ƀô đei hjăn ñu hlăm klei mĭn ñu, đa đa hlŏng bi êdah truh ti kđeh anei. Leh anăn arăng thâo, arăng lŏ yăl dliê hưn kơ drei hmư̆. Bi hlăm klei mĭn ñu hngăp drei amâo thâo ôh hgăm kriăp. Đa hañ đei hlŏng pei hlue mtam. Anei drei lač klei tlĕ piu hlăm kđeh, hlăm klei mĭn, hlŏng truh hlăm mngăt. Tinei drei bi mĭn, wăt klei mkăn ăt msĕ mơh. Ti anăp Aê Diê hgăm mơ̆? Ai, amâo hgăm sa mta mnơ̆ng ôh, kăn drei lač leh Aê Diê yang jhat ăt ƀuh mơh. Kyuanăn klei Aê Diê čih brei kơ phung drei thâo. Ală dlăng hŏng klei ƀô, drei tlĕ piu leh, drei dlăng hŏng klei tluh, drei tlĕ leh dŏ anăn. Snăn mmông drei bi mĭn, anăn jing klei drei pŏk ƀăng bhă hlăm lam ai tiê klei mĭn drei. Klei mĭn čhŏ mrŏ, klei mĭn soh nao mŭt tinăn, anăn jing mnơ̆ng bi čhŏ, bi mrơ̆k ñu. Snăn hlăm hdruôm hră Markôs kdrêč 7 êlan 21 truh êlan 23. Amâo djŏ mnơ̆ng mơ̆ng êngao mŭt ôh bi čhŏ, ƀiădah mnơ̆ng kbiă mơ̆ng êlam ti êngao bi čhŏ mnuih. Tơdah klei mĭn tluh ƀô, drei srăng tuôm mtam hŏng pô anăn. Amâodah ñu hriê mtam ti anăp drei, amâodah ya bruă drei bi mĭn čiăng ngă, amâodah đuĕ hiu, mâo mtam pô nao jak drei. Tơdah drei mĭn kơ klei jhat, yang jhat mtam nao atăt drei truh kơ klei anăn. Tơdah drei mĭn kơ klei jăk, Yang Mngăt Jăk Aê Diê mtam nao atăt drei truh kơ klei anăn. Kyuanăn drei lač, tơ drei ngă klei jhat jing yang jhat, tơdah drei ngă klei jăk jing Yang Mngăt Jăk. Snăn phung drei đăm duah bi mĭn pliă plia ča čuôt ôh. Tơdah klei mĭn truh kơ drei, si ƀuh si mâo, drei wah lač suôt mmông anăn mtam. Đăm lŏ lui pioh ñu sui ôh, huĭ drei wơr hĕ. Ñu anăn bi mrơ̆k bi čhŏ sang drei. Klei drei wah lač suôt anei jing klei drei kih wač bi doh ñu. Anei jing anôk drei pioh kơ Yang Mngăt Jăk dôk hlăm drei. Amen. 1 Kôrantô kdrêč 3 êlan 16. Diih amâo thâo hĕ, asei mlei diih jing sang kơ Yang Mngăt Jăk dôk hlăm diih? Snăn drei lŏ dlăng klei kmhal klei soh hlăm mngăt. Hlăm klei pĭt pei yŭn dih drei kreh pia boh blŭ hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Drei dlăng hlăm Êsêkiel kdrêč 18 êlan 2, êlan 20. Mngăt ama, mngăt anak jing dŏ kâo. Hlei mngăt ngă soh, mngăt anăn djiê. Snăn hlei mngăt ngă soh, mngăt anăn djiê. Êjai drei dôk pĭt yơh, drei kreh pei ƀuh yŭn dih mngăt drei đuĕ hiu êbat. Drei bi êdah tinei, tăp năng drei pei, huă ƀơ̆ng mnăm asei djam arăng, ƀơ̆ng čĭm kan, ƀơ̆ng boh kroh, anei jing klei phung yang jhat, phung sơ̆k mtâo, mtlưñ, mlum, mplư drei. Tơdah mngăt drei buih huă ƀơ̆ng mnăm, yua dŏ diñu lưih djŏ êa kêč kam srăng ruă drei. Leh anăn djŏ kơ pô hlŏng truh ti yŭn anei ăt msĕ mơh, hlăm asei mlei kđeh anei. Anei klei diñu đăo đŏk drei, bi tơdah drei ksuăr sa lĕ êngao anei, yŭn anei sĭt drei srăng mâo klei ruă duam. Dua lĕ, diñu čiăng mtưp drei brei jing mtâo hŏng diñu. Tlâo lĕ, tơdah ih pô jing mtâo leh, jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă sĭt. Snăn tăp năng klei drei pĭt pai hlue, tăp năng drei amâo tuôm bi mĭn ôh, ñu pai mă hjăn ñu si tô hmô, mngăt drei buih, bi hlăp êkei mniê, tăp năng pô drei kral, tăp năng pô drei amâo thâo kral ôh. Hƀrơ̆k tơ drei hdơr mdih yuôn anei mjhô̆ kuang pô. Kâo brei phung drei thâo klei anei amâo djŏ klei drei pai hơăi mang ôh, anei jing drei bi hlăp hŏng phung yang jhat, phung mtâo ksơ̆k drei lŏ mblang. Tơ êa ktăk êrah drei ƀlĕ, ñu lŏ bi mđĭ klei myang kơ diñu, phung mtâo, phung yang jhat. Mmông anei mtam ñu dưi bi hriêt drei leh. Snăn ñu srăng atăt drei tơl truh kơ klei djiê sĭt, tơdah drei pai nanao jêñ bliư̆. Snăn ñu mâo ƀơ̆ng yơh drei, bi diñu lŏ jing jŏk hĭn, hdĭp sui hĭn ti lăn ala anei hŏng mnuih drei si tô hmô. Kâo bi klă ñu truă rup mnuih pô kral, tăp năng mnuih djiê rup ung pô, amâodah rup mô̆ pô, amâodah rup pô mkăn siam, čiăng lưih lĕ bi lĕ drei. Ñu čiăng lưih mâo mă drei. Lu klei drei pai, drei amâo dưi mblang ôh. Kăn dưi thâo săng ênŭm leh mơh, čiăng mblang brei klei pai. Knŏng brei drei răng wah lač, hlăm mngăt êjai drei dôk pai. Hŏng anăn Yêsu Krist drei suôt ñu, tơdah drei pai, arăng čiăng ngă jhat kơ drei, amâodah čiăng mă drei, kyuanăn kâo mtă kơ phung drei. Brei drei wah lač mtam êjai drei dôk pai, amâodah ti mmông drei hdơr mdih pĭt anăn, drei wah lač mtam. Tơ drei thâo wah lač tiếng mới, tiếng lạ, jing jăk hĭn, tơ ih lŏ lui sui ñu sui, sĭt ñu srăng tiŏ leh anăn srăng mâo mă mtam ih. Bi yuôn anei, ti kđeh anei, ih srăng mâo klei ruă duam, mâo klei truh, amâodah mka mkeh, tăp năng truh kơ klei djiê. Kyuanăn klei pai arăng hưn kơ drei brei thâo si klei srăng truh kơ drei, tăp năng drei srăng mâo klei jăk, tăp năng drei srăng mâo klei truh dleh, tăp năng arăng brei drei thâo răng piăt miêt asei mlei pô bi jăk. Kyuanăn mâo klei čih hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, hlăm Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 2 êlan 17, hdruôm hră Yôel kdrêč 2 êlan 28. Klei khua pô hưn êlâo Yôel hưn leh, Aê Diê lač, hlăm ênuk knhal tuč srăng truh snei, kâo srăng tuh Mngăt Myang kâo ti jih jang kđeh, phung anak êkei leh anăn anak mniê diih srăng hưn êlâo, phung êkei hlăk ai diih srăng mâo klei bi ƀuh, leh anăn phung êkei mduôn diih srăng mâo klei êpei. Sĭt nik hlăm hruê anăn kâo srăng tuh Mngăt Myang kâo ti phung dĭng buăl êkei mniê kâo, leh anăn diñu srăng hưn êlâo. Kâo srăng bi êdah klei yuôm bhăn hlăm adiê ti dlông, Amen. Snăn drei lŏ kplăk mtluôn, bi êdah klei kmhal hưn klei soh. Klei soh hlăm kđeh, klei soh hlăm klei mĭn, klei soh hlăm klei pĭt pai. Êlâo hĭn, brei drei lŏ dlăng klei Aê Diê blŭ hlăm 1 Timôthê kdrêč 4, dơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 5. Ti anăp Aê Diê leh anăn ti anăp Yêsu Krist, pô srăng phat kđi phung hdĭp leh anăn phung djiê, leh anăn kyua klei ñu srăng lŏ bi êdah, leh anăn kyua ƀuôn ala mtao ñu, kâo mtă kơ ih snei, mtô klei Aê Diê blŭ, brei ih gĭr thâodah mmông găl amâodah amâo găl ôh. Mblang bi klă, ƀuah mđĭ ai, đăm kƀah ôh klei gĭr leh anăn klei mtô. Kyuadah sa ênuk srăng truh hlăk anăn arăng amâo lŏ čiăng hmư̆ ôh klei mtô sĭt, ƀiădah kyua diñu čiăng hmư̆ klei mơak, diñu srăng ruah phung khua pô mtô tui si diñu pô khăp. Diñu srăng hngah hmư̆ klei sĭt nik, leh anăn wir tui hlue klei yăl dliê đưm amâo sĭt ôh. Ƀiădah bi kơ ih, brei ih jing djŏ hnơ̆ng hlăm jih jang mnơ̆ng, gĭr tŭ klei knap mñai, mă bruă sa čô hiu hưn klei mrâo mrang jăk, bi leh klă bruă ih. Snăn drei lŏ dlăng hlăm 1 Timôthê kdrêč 3, dơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 4. Ƀiădah brei ih thâo săng klei anei, hlăm hruê knhal tuč srăng mâo ênuk dleh. Kyuadah phung mnuih srăng čuôt klih, khăp kơ prăk mgao, ngă krưh, blŭ jhat, amâo thâo gưt asăp amĭ ama, amâo thâo hdơr knga, amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê ôh, amâo uêñ kơ arăng, amâo thâo pap, mčeh luar êgao hnơ̆ng, măk ƀai, bi êmut kơ klei jăk, lhiăr djăl krêñ, mĭn kơ pô thâo êlu, khăp kơ klei hlăp amâo djŏ kơ Aê Diê ôh, ngă klei mpŭ knŏng ti êngao, ƀiădah hngah klei myang mơ̆ng klei kkuh mpŭ anăn. Brei đuĕ mơ̆ng phung anăn. Amen. Kâo čiăng êmuh jih jang phung drei tinei. Hlei pô dôk ghă kơ̆ng drei, amâo brei drei kmhal klei soh? Tinei drei lŏ bi êdah lăng dŭm mta ñu. Sa, drei lač mơ̆ng yang jhat. Dua, drei lač mơ̆ng phung khua pô mtô. Pô mtô, phung khua sang yang, mục sư, truyền đạo, chấp sự. Tlâo, mâo pô bi mtah ghă kơ̆ng drei. Pă, drei kƀah klei thâo săng, amâo gưt, lač arăng gơ̆ mgao, duah mčeh luar mă. Êma, huĭdah hĕ bruă diñu tuôm ngă leh hêñ, huĭ arăng hmư̆ thâo hĕ klei pô jing. Năm, kâo brei phung drei thâo, tơdah sĭt drei jing phung anak Đêga, juăt pia boh blŭ lač, mnuih mtâo, mnuih ksuăr, bi mnuih mtâo ñu mâo hŭng, bi mnuih ksuăr amâo mâo ôh. Ai, mnuih mâo hŭng anei yơh, hŭng ñu anăn yơh kăp guôm hĕ ƀăng êgei gơ̆ amâo brei hưn mdah ôh. Kăp kăt hĕ knga gơ̆ huĭ hmư̆, arăng lač mdê, brei gơ̆ hmư̆ săng mdê mơh. Kăp guôm hĕ ală digơ̆ amâo brei thâo ƀuh ôh bruă arăng wah lač. Tơ arăng mdah hlăm YouTube, ăt kăn khăp čiăng dlăng lei mơh. Anei jing klei sĭt hŏ, brei phung drei hmư̆ bi nik. Sĭt klă nik ară anei, hlăm grăp boh sang Aê Diê, bi mklŭk leh jih phung mtâo mbĭt hŏng phung ksuăr, phung ksuăr mbĭt hŏng phung mtâo. Đa đa ung jing mnuih mtâo, đa đa mô̆ jing mniê mtâo. Anăn ung hŏng mô̆ bi ghă kơ̆ng nanao yơh, amâo brei wah lač suôt ôh hŭng diñu. Tơ mgô̆ nao, mô̆ amâodah ung ti sang kăp ăl yơh. Tinăn amâo djŏ knŏng phung bi đru đăo ôh mâo mtâo, wăt phung khua pô mtô, pô mtô, phung khua sang yang, mục sư, truyền đạo, chấp sự, ăt jing mâo mtâo mơh đa đa. Snăn lu phung sang Aê Diê amâo ksiêm ôh klei anei, kăn thâo lei mơh, tơ arăng lač brei, si duah lač, pliă plia kơ phung khua pô mtô, ghă kđăl hĕ kriăp, amâo brei lač hưn ôh kơ phung diñu. Snăn drei lŏ dlăng klei Aê Diê blŭ, Mathiơ kdrêč 7, dơ̆ng mơ̆ng êlan 15 truh kơ êlan 20. Răng bĕ kơ phung khua pô hưn êlâo soh, diñu hriê kơ diih hơô klĭt biăp, ƀiădah ti lam diñu jing asâo tan ră, snăn diih srăng thâo kral diñu tui si boh diñu. Si tô hmô, si klei blŭ diñu, si klei jing diñu, ih kral kơ diñu. Hlăm hră 1 Timôthê kdrêč 4, dơ̆ng mơ̆ng êlan 1 truh êlan 2. Yang Mngăt Jăk hưn mngač leh hlăm ênuk knhal tuč, đa đa srăng lui wir klei đăo čiăng gưt kơ phung yang jhat mplư, leh anăn kơ klei yang jhat mtô. Klei mtô anăn kbiă hriê mơ̆ng ai ngăm klei phung khua pô mtô soh mplư, phung mâo ai tiê kpă djiê leh msĕ si čuh leh hŏng msei êngur. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê, amâo djŏ klei kâo mtô anei čiăng bi kah phung ôh, asei năm chia bảy, khiêk êma mbha kjuh ôh. Kâo bi hlăk mngač čiăng kơ grăp čô phung drei thâo săng klă nik. Brei drei lui klei tui phung yang jhat ksơ̆k mtâo, phung mâo klei myang luar, bi mjing mă amâo sĭt ôh. Čiăng brei kơ phung drei lŏ wĭt kơ Aê Diê, pô mâo klei myang sĭt, pô thâo pap, pô thâo khăp sĭt klă kơ anak mnuih drei, pô thâo uêñ hơưi, leh anăn čiăng plăk drei đuĕ tlaih mơ̆ng klei bi kmhal hlăm ênao pui hlơr lă lar. Snăn sĭt tinei, mâo lu mnuih lač klei đăo hmei anei sĭt klă, Tin Lành thuần túy, hội CMA, klei đăo êngiê, knŭk kna brei leh. Drei lŏ bi êdah tinei. Pôl êlâo dih hlăm ênuk Khua Yang Yêsu, ñu jing sa čô pô hriăm lu klei đăo sĭt nik mtam hlăm Do Thái giáo, tơl cuồng tín, tơl ñu hmư̆ arăng đăo kơ Yêsu Krist, kơ klei mrâo mrang jăk, ƀai, ñu ngêñ, ñu ăl snăk kơ arăng gơ̆. Tơl ñu nao akâo kơ phung Rôm čiăng klei dưi nao mă krư̆ jih phung đăo kơ Yêsu Krist. Leh anăn sa ai mbĭt mdjiê khua sang yang Y-Tiên. Snăn ti knhal tuč, êjai ñu nao ngă jhat kơ phung đăo, Khua Yang Yêsu bi êdah kơ ñu hŏng klei myang, ñu dlăng tơl bum ală kmlai đei. Mmông anei yơh ñu kmhal klei soh, lŏ bi êdah jih klei soh ñu, wăt klei ñu jing sơ̆k mtâo ñu, wăt jih jang klei ñu jing lŏ blŏk kmhal jih čiăng kơ klei hlao ñu bum ală. Kâo čiăng êmuh jih jang phung drei. Ơ phung khua pô mtô, pô mtô, phung khua sang yang, phung đăo drei, mục sư, truyền đạo, chấp sự, tín đồ. Si ngă drei dôk guôn klei myun msĕ si Pôl anei hĕ? Tơl truh hruê Khua Yang Yêsu lŏ hriê tal dua anei, drei lŏ kmhal tŭ klei soh. Tinăn phung djiê lŏ kbiă hdĭp, phung đăo drei pŭ ba wĭt ti adiê, mmông anăn gao leh kơ drei. Msĕ si nuê mŭt kŭmpăn, kâo lač brei kơ phung drei thâo jih jang klei mâo klei mprăp miêt êlâo sơăi. Bi hmô 10 čô mniê êra, êma čô thâo mĭn, leh anăn êma čô mluk. Snăn lu phung đăo drei kơ grăp boh sang Aê Diê, arăng nao bi kƀĭn nao mơh, ƀiădah amâo čiăng tui hlue ôh klei mtă čih leh hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Klei bi hmô kơ klei huă mnăm bi kuôl ung mô̆. Mâo pô nao huă mnăm amâo čiăng tui hlue ôh klei bhiăn arăng mtă, ya arăng srăng ngă kơ ñu? Arăng mă čăp jơ̆ng kngan ñu, leh anăn dlăm ti anôk mmăt ti tač, kriêt êgei. Phung drei kreh hmư̆ leh klei mtô. Hlei hlăm phung drei ka thâo săng ôh klei anei, brei drei ksiêm hmư̆ bi nik hŏ. Klei soh ñu mtian hriê kơ prŏng leh anăn ñu kkiêng. Hlăm hră Yakơ kdrêč 1 êlan 15. Si tô hmô tơ truh leh hnơ̆ng bi kčah, peh ai dlai hnơ̆ng, snăn drei mâo klei ruă yơh ti asei mlei kđeh anei. Tăp năng truh kơ klei djiê mtam. Tinei klei djiê tui si Aê Diê bi kčah ñu mdê. Tơdah sĭt drei tui Pôl, ñu jing jăk thâo kmhal kơ klei soh, drei srăng hlao klei ruă anăn. Tơ drei amâo kmhal ôh, drei djiê djă ba mbĭt hŏng klei soh anăn, kâo lač, sĭt drei amâo srăng mâo klei bi mtlaih ôh. Drei lŏ bi êdah hlăm hdruôm hră Klei Bi Mguôp Hđăp mâo sa čô mtao, ñu mâo klei ruă, amâo knang kơ Aê Diê ôh, kăn knang kơ mnuih Aê Diê lei mơh, drei lač jing khua pô hưn êlâo, knang kơ aê êa drao, ti knhal tuč ñu djiê, arăng dơr ñu amâo mbĭt hŏng phung mtao Israel ôh. Lŏ mâo sa čô mtao mkăn, ñu mâo klei ruă kjham, djŏ wir Aê Diê bi kčah leh kơ ñu djiê. Tơdah khua pô hưn êlâo Aê Diê yua brei nao lač kơ ñu: Ih jao yơh jih jang bruă ih kơ pô mkăn leh anăn ih djiê. Tơ gơ̆ hmư̆ klei anăn, gơ̆ ênguôt wir ƀô̆ kpă mtih wah lač hia ling êa ală. Aê Diê hmư̆ klei gơ̆ wah lač, lŏ kwưh akâo kơ Aê Diê, snăn Aê Diê pap leh anăn ka ruăt brei gơ̆ lŏ djiê ôh. Aê Diê lŏ hưn lač kơ khua pô hưn êlâo, lŏ nao lač kơ gơ̆. Leh anăn khua pô hưn êlâo lŏ lač: Ih amâo srăng lŏ djiê ôh. Aê Diê pap leh. Leh anăn Aê Diê lŏ bi kdung klei hdĭp gơ̆, 15 thŭn dơ̆ng gơ̆ lŏ hdĭp. Bi drei ară anei, amâodah êbeh hĭn tinăn. Ô, yuôm bhăn snăk klei Aê Diê pap kơ phung drei. Amen. Sĭt tinei phung đăo drei srăng lač: Tơ snăn arăng tlaih lŏ ngă sang êa drao tŭ mơh gơ̆? Kâo lač tinei: Guôn drei nao mdrao ñu êlâo, tơl jih prăk mah drei, jih ngăn drăp drei, čhĭ jih lăn ala drei, tơl amâo lŏ mâo mnơ̆ng mdrao, tơl bác sĩ brei wĭt amâo dưi lŏ mdrao ôh. Mmông anei drei jing kjham leh, hnui kơ drei leh. Đa lŏ lač kon nước kon tăt, arăng yăl dliê đưm dih, asei djiê mdê pai tă put. Vô phương cứu chữa, tiền mất tật mang, ngàn cân treo sợi tóc. Amâo dưi lŏ djăp mmông čiăng yăl dliê kơ phung drei ôh. Drei lŏ hriăm êdei kơ klei anei. Snăn Y-Pôl ñu tuôm mâo klei găn leh, ñu thâo klă hưn brei kơ phung drei. Brei thâo ñu mâo kinh nghiệm leh, ñu čih hlăm hdruôm hră Kôrantô. Êlâo hĭn phung khua ƀĭng kna, dua lĕ jing phung khua pô hưn êlâo, êdei jing phung khua pô mtô, phung bi mhriăm, phung thâo klei tue, pô dưi ngă klei yuôm bhăn, pô dưi bi hlao. Snăn bi phung drei ară anei hưn yơh, kdlŏng kdlŏng, hmei đăo sui thŭn leh, mơ̆ng ênuk Tin Lành truh ti Việt Nam anei, đa hmei đăo tuh mơ̆ng ênuk Aê Smith dih. Hmei mơ̆ng sui leh jing khua pô mtô, pô mtô khua sang yang, nao hriăm trường thần học kơ Nha Trang dih mơh. Ară anei mục sư Thích Thụ. Hmei jing phung đăo sui thŭn leh, dơ̆ng mơ̆ng trước 75 dih, đa tuh mơ̆ng năm 90 dih, hmei hriăm lu, thâo lu klei Aê Diê blŭ. Hmei mblang hdruôm hră anei, hmei kčoh ngă hdruôm hră klei Aê Diê anei. Hmei hriăm dŭ pluh dua, thâo klei Mi, thâo klei Prăng, thâo raih klei Yuăn, lač yơh kơ arăng gơ̆, thâo thiăn mă diih anei. Hiu duah mtô, lač kơ arăng gơ̆ pliă plia, ya čiăng hmư̆ mă klei diñu. Dŭ hriăm kăn mâo lei mơh. Ơ phung đăo mâo mtâo, bi mđĭ bĕ bruă mdô̆ diih tơl sô̆ adiê ti dlông. Ơ mtŭ tur ƀlĕ aguah, ơ mtŭ triah ƀlĕ tlam, mâo hruê arăng srăng klư̆ diih kdâo ti ƀăng êlam. Arăng amâo srăng lŏ hmư̆ kpăng kơ diih ôh, leh anăn arăng kăn lŏ êbâo anăn diih leh mơh, kăn arăng lŏ hmư̆ kơ klei diih mtâo rei. Si ngă diih amâo tuôm hmư̆, amâo tuôm hriăm hĕ? Hlăm ênuk ƀĭng kna Khua Yang Yêsu Krist, tinăn Y-Luk tuôm jing ênai êa drao, Mathiơ jing pô rĭng jia, leh anăn jih jang phung mkăn jing phung sač wah trah yao sơăi. Tinei năng ai ñu Luk leh anăn Mathiơ thâo hră, leh anăn phung mkăn ăt lŏ thâo hră mơh čih klei Aê Diê blŭ. Brei kơ phung drei dôk dlăng hruê anei. Ya ngă yang mmăt ênuk anei guôm hĕ ală diih, bi kngăl hĕ knga diih, bi khăng hĕ ai tiê diih, bi kmlô hĕ diih, huĭ thâo blŭ klei mtô klă, amâo lŏ brei diih ƀuh djŏ kơ klei mngač ôh. Pap mñai. Amen. Bi kơ phung dưi suôt yang jhat, dưi bi hlao ruă duam, mâo klei thâo bi ƀuh, leh anăn thâo kral klei arăng jing Aê Diê brei, leh anăn yua digơ̆ dưi ngă klei anăn, amâo djŏ digơ̆ pô dưi ôh, đa Aê Diê yua bhiâo, đa Aê Diê yua sui truh kơ mduôn khua, đa tơl truh kơ djiê đuĕ, amâo djŏ ôh drei mĭn knŏng hjăn phung khua pô mtô, pô mtô phung khua sang yang. Phung anăn yơh dưi suôt yang jhat, dưi wah lač bi hlao kơ klei ruă duam. Đa Aê Diê brei, đa Aê Diê amâo brei ôh. Diñu amâo dưi ngă ôh, kyua diñu amâo kmhal klei soh. Đa đa diñu dôk jing mnuih mtâo, kyuanăn yơh phung ñu anei dôk ghă kơ̆ng diih nao kmhal kơ klei soh, wah lač suôt yang jhat, wah lač bi hlao ruă duam. Phung diñu anei yơh dôk ghă diih ktang tĭt hŏng klei diñu mtô. Diñu dôk duah klei trông čhai, ngă mnêč kčŭt kơ phung diih, kơ phung dĭng buăl mă bruă kơ Aê Diê sĭt, khăt mjưh suôt jao digơ̆ kơ mtao lăn ala. Snăn kơh đăm digơ̆ lŏ jhŏng wah lač, diñu čiăng lưih mâo im ngă diih, dưi mâo ƀơ̆ng diih, huĭ diih doh hĕ, kmlăi hĕ. Tơ snăn sĭt diñu amâo srăng lŏ dưi mâo ƀơ̆ng yơh diih. Amen. Drei lŏ dlăng hlăm klei Aê Diê blŭ, 1 Timôthê kdrêč 1 êlan 7. Diñu čiăng jing pô mtô klei bhiăn, ƀiădah diñu amâo thâo săng ôh klei diñu pô lač, kăn thâo săng rei klei diñu blŭ hŏng klei čiăng bi sĭt. Êlan 4, hlăm hdruôm hră Yut kdrêč 1. Kyuadah mâo đa đa phung mnuih mŭt leh hlăm phung diih hŏng klei hgăm, phung anăn arăng čuăn leh mơ̆ng sui kơ klei bi kmhal. Diñu jing phung amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê ôh, phung bi mbliư̆ klei pap Aê Diê drei brei jing klei dưi ngă soh, leh anăn hngah kơ Khua drei mâo knŏng sa čô, jing Khua Yang Yêsu Krist. Êlan 6, leh anăn phung dĭng buăl jăk amâo djă pioh ôh klei diñu jing, ƀiădah lui anôk diñu pô dôk. Aê Diê pioh leh kă hŏng klei săng đai, hlŏng lar hlăm anôk mmăt ti gŭ, tơl truh klei phat kđi ti hruê prŏng. Êlan 7, djŏ msĕ si ƀuôn Sôdôm, ƀuôn Gômôrơ, leh anăn ƀuôn jŭm dar msĕ mơh ngă klei knhông, leh anăn ngă klei tluh mdê hŏng klei bhiăn yang đar, jing sa klei bi hmô hlăm klei diñu tŭ klei bi kmhal hŏng pui ƀơ̆ng hlŏng lar, arăng kă pioh leh diñu hŏng klei săng đai pioh kơ klei bi kmhal. Êlan 8, msĕ snăn phung mnuih anei hŏng klei diñu pei ƀuh bi čhŏ kđeh diñu, bi êmut kơ phung mâo klei dưi, leh anăn dlao wač kơ phung guh kơang, diñu bi êmut kơ phung dĭng buăl mă bruă kơ Aê Diê sĭt. Hră Philip kdrêč 1 êlan 15. Sĭt nik mâo đa đa mtô klei Krist hŏng klei nač, leh anăn klei bi mmiă, ƀiădah phung mkăn mtô hŏng ai tiê jăk. Êlan 17. Bi phung mkăn mtô klei Krist hŏng klei čiăng bi kah mbha, amâo djŏ hŏng klei kpă sĭt ôh. Bi phung dĭng buăl Aê Diê mtô arăng hŏng ai tiê sĭt. Êlan 16, phung anei mtô hŏng ai tiê khăp. Ênuk Khua Yang Yêsu, Yêsu amâo ngă ôh klei myang ti ƀuôn Nasaret kyuadah amâo mâo klei đăo. Khua Yang ngă klei myang ti ƀuôn mkăn anôk mâo klei đăo, ƀuôn Kapernum. Tơ drei čiăng lač, drei ka tuôm ƀuh ôh sang êa drao dưi brei phung bum ală lŏ ƀuh, phung kmlô thâo blŭ, phung kngăl thâo hmư̆, phung wiên thâo lŏ êbat, phung djiê leh lŏ hdĭp. Kyua hlăm čar mkăn phung đăo drei Aê Diê yua dưi ngă klei yuôm bhăn myang anei, msĕ si ti čar India, phung bum ală mơ̆ng điêt lŏ dưi ƀuh, phung kngăl dưi hmư̆, wăt ti čar châu Phi dih ăt msĕ mơh. Mnuih djiê êbeh năm kjuh hruê leh ăt lŏ hdĭp mơh, mnuih wiên ăt thâo lŏ êbat mơh. Bi arăng dê, jih jang phung đăo sa ai, bi tŭ ư sa ai, leh anăn čar mâo klei êngiê mơh. Bi drei dê, jih sang Aê Diê amâo mâo sa ai tŭ ư ôh, đa čiăng ƀiă, ƀiădah hŏng klei huĭ, huĭ kơ mục sư, huĭ kơ phung lăn ala, prŏng hĭn hŏng huĭ kơ Aê Diê. Anăn Aê Diê gơ̆ mkă hnơ̆ng điêt, čiăng brei kơ drei dưi klam, bi arăng dê êngiê, Aê Diê brei lu hĭn, kyua amâo mâo klei gun kpăk ghă kơ̆ng ôh, anăn arăng gơ̆ mdê hŏng drei. Ƀiădah ti anăp Aê Diê, Aê Diê amâo dlăng mnuih mdê mdê ôh. Pôl lač, amâo mâo phung Yuđa leh anăn phung Grek ôh. Amen. Drei lŏ bi êdah ƀiă klei yăl dliê kơ phung mtao. Đưm dih arăng yăl dliê. Snăn mâo sa hruê arăng huă mnăm iêu jih phung ƀuôn sang bi nao sơăi kơ klei huă mnăm. Snăn bi phung mtao ruah mă anôk kơ diñu khăp dôk ti mtih ngŏ. Bi phung suăr dôk ti mtih yŭ sơăi, amâo dưi nao bi kplah anôk hŏng diñu ôh. Snăn tơ leh huă ƀơ̆ng mnăm ƀuh yơh kmang diñu čăt bi kčĭr ti boh kŏ dŭm phung diñu. Snăn yơh phung ksuăr dơ̆ng koh yơh diñu. Snăn diñu djiê sdăk, djiê sdai, nĕ tlaih mă sa čô anei. Snăn răng đuĕ nao hưn kơ Aê Diê: Ơ Aê Diê ah, djiê leh jih yơh phung hmei. Snăn Aê Diê lŏ êmuh: Ya djŏ? Diñu kral ti knik hmei. Snăn Aê Diê lač: Lui kâo lŏ mă hĕ ñu, brei kơ mrak gơ̆, kơ phung čĭm pliâo gơ̆, kơ phung čĭm kteh yang gơ̆. Snăn ñu lŏ wĭt arăng amâo thâo lŏ kral ôh diñu. Snăn dôk sa hruê mdei sa mlan, dôk sa hruê mdei sa thŭn, arăng lŏ huă ƀơ̆ng mnăm bi phung diñu ăt lŏ snăn mơh, arăng lŏ koh bi mdjiê diñu sdăk sdai, lŏ tlaih mă sa čô mơh, lŏ nao hưn kơ Aê Diê. Aê Diê lač: Si ngă diñu lŏ kral diih lĕ? Ñu lŏ wĭt lač: Diñu kral ti ală hmei. Aê Diê lŏ wĭt lač: Lui, kâo lŏ mlih hĕ, brei kơ êmông gơ̆, brei kơ miêo gơ̆. Kâo lŏ bi mlih hĕ, brei kơ êmông gơ̆, brei kơ miêo gơ̆, brei kơ bei gơ̆. Snăn dơ̆ng mơ̆ng anăn hlŏng truh ti hruê anei, arăng amâo lŏ thâo kral diñu dơ̆ng ôh. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh phung mtao mbĭt hŏng phung ksuăr bi dôk mklŭk mklăk mbĭt yơh, amâo thâo lŏ bi kral dơ̆ng ôh. Kyuanăn klei Aê Diê blŭ lač. Drei dlăng. Đăm buč ôh rơ̆k jhat, huĭ buč djŏ wăt mdiê. Lui ti yan wiă arăng ruah buč tŭ, arăng srăng kah phung biăp hŏng phung bê mdê. Drei lŏ yăl dliê sa klei dơ̆ng. Snăn phŭn dô dih mâo sa čô êkei dôk mô̆ anak ƀuôn taih kbưi, snăn phung mtao im ngă amĭ ama gơ̆ tơl djiê jih. Snăn pô anei ñu dôk mô̆ ƀuôn mkăn, ñu amâo wĭt ôh ti mmông djiê anăn hlŏng truh ti hruê arăng dơr. Tơl truh leh ti hruê arăng dơr, tơl truh tlam mmăt năng ai wai băk, ñu wĭt kăn weh ti sang leh mơh. Ƀiădah ñu hlŏng nao ti msat mtam. Mmông anei ti msat arăng wĭt leh jih mliêt, amâo lŏ dôk sa čô êkei sa drei mniê dơ̆ng ôh. Amâo lŏ mâo sa čô dôk ti msat ôh. Ñu nao dôk anôk hgăm kăp dôk guôn dlăng yơh. Tơ ƀloh kêč nao kĕ ñu ăt kăn ñu pah leh mơh. Guăt pan ala diêng nao kơ ñu ăt kăn ñu duah mdjiê leh mơh. Truh kơ êmông, êmeh êman nao kơ ñu ăt kăn ñu kpư̆ mgei leh mơh. Ăt kăn duah tlŏ koh leh mơh. Ƀiă riă tinăn, leh anăn bhang mngač mtam yơh. Snăn ƀuh mtam yơh diñu dria dria ti msat anăn. Dŭm phung truh nao dơr huă mnăm hruê anăn ti msat bi mlam anăn, ăt dŭm anăn mơh diñu. Ăt truă rup phung truh hruê anăn sơăi mơh. Snăn ăt ñu dôk gĭr guôn kăp dôk dlăng. Tơl truh khua ñu hriê, pah yơh ti kŏ ti tluôn msat anăn. Snăn pô djiê gơ̆ anăn kbiă lŏ hdĭp yơh. Diñu dơ̆ng bi phat kđi gơ̆ yơh. Đa lač snei, đa lač snăn yơh. Tơ drei akâo êmô, kbao, mnơ̆ng prŏng dah ñu amâo brei. Bi anei, akâo mă mnơ̆ng điêt dhiêt, hra mrêč, kăn lŏ brei leh mơh. Tơ phung drei lŏ lui ñu, ăt kăn mâo bruă leh mơh, jăk ƀiă mdjiê koh ƀơ̆ng ñu yơh. Jih diñu bi lač dria dria snăn sơăi. Snăn khua diñu lŏ pah ti kŏ gơ̆, gơ̆ lŏ jing sa drei kbao, diñu dơ̆ng ruôt koh čuh ƀơ̆ng yơh gơ̆. Leh anăn jih jang diñu bi huă ƀơ̆ng, bi mnăm kpiê. Êkei mniê bi hlăp bi đah tlao bi khiêk, bi khiêk yơh. Bi khuk bi khiêk yơh. Bŏ hŏng klei hơ̆k mơak yơh phung diñu. Amâo thâo lŏ bi kral amai hŏng adei, amĭ hŏng ama ôh diñu. Bi hlăp jing ung mô̆ sơăi, leh anăn kpiê ruă jih yơh diñu. Bi gĭt, bi gai, bi ngŭk, bi ngăk. Snăn êkei anei dơ̆ng koh bi mdjiê yơh diñu. Djiê sdăk, djiê sdai mtam yơh diñu. Bi ti êngao anei, diñu dơ̆ng djiê yơh, đa djiê dôk kŭt pĭt, đa djiê dôk gŭ, đa djiê dôk đih, đa djiê dôk êbat hiu, đa djiê snei, đa djiê snăn yơh diñu. Snăn drei lŏ yăl dliê sa klei, ênuk arăng ngă kahan Prăng đưm dih, sa tiểu đội diñu, grup diñu, nao tuần tiễu, hiu rŏng dlăng, snăn diñu tuôm hŏng sa čô êkei mtâo. Ƀuh êkei mtâo dôk pơ̆ng geh ti êlan gudrŏng, đường nhựa. Bi phung kahan Êđê drei năm čô kplăk dưi, amâo dưi ai. Snăn knŏng diñu kăp dôk dlăng yơh. Snăn êkei mtâo anăn, ñu kbiă dưi kŏ ñu hơhô, knur čučueh. Leh anăn kơh gơ̆ lŏ wĭt ƀrư̆ ƀrư̆, lŏ jing ênoh mnuih aguah. Snăn phung Êđê drei thâo leh kơ mnuih mtâo, čiăng koh mnah bi mdjiê mtam. Ƀiădah Prăng ghă, đăm koh mnah bi mdjiê ñu ôh, lui ñu, ñu jing mnuih myang. Lŏ yăl dliê kơ sa čô êkei mtâo, snăn sa čô êkei gă thơ. Dôk kčoh yơh, čĭm khơ̆ khơ̆ ti gŭ phŭn kăt kram, ti ktăm ƀuôn, sang mnăm anăn giăm ktăm, bi hŏng rŏ drŏk ñu, dôk yơh ti păl ak ñu. Ka pha ƀăng êgei čiăng ƀơ̆ng čĭm anăn. Pô ñu čiêm nanao yơh, ƀơ̆ng amâo thâo lŏ hrăp ôh, dlăng kơ čĭm hlăm i, lip, hlao leh mơ̆ng krah păt čiăng jih leh. Pô ñu ăl, plăk ñu mơ̆ng păl ak, suăt, kbĭr wiê ñu lĕ đuôm hlăm kăt kram. Đuôm ñu hlăm kăt kram, ruê kram tlŏ kuač ñu, ruă ñu, snăn ñu lŏ ăl, ngă wĭt kơ pô ñu, mâo klei ruă kjham. Snăn gơ̆ nao băng kơ phung pa giê, phung ƀuê mjâo. Snăn yơh phung ƀuê mjâo lač, rih kăt kram anăn, snăn brei arăng nao druôm kriă hĕ phŭn kram anăn, snăn kơh hlao klei ruă ih. Tơleh arăng druôm kriă phŭn kram anăn, êbuh, snăn hŏng anăn tlaih yơh ñu mơ̆ng phŭn kram anăn, leh anăn kơh ñu lŏ bi hlao wĭt yơh pô ñu ruă anăn, hlao mliêt lŏ suaih yơh gơ̆. Ơ phung mnuih mtâo, mâo hŏng ya diih čiăng kuan rông mă diñu? Tơ ñu mâo klei truh ăt ñu lŏ im ngă mơh pô. Tơ diih mâo bi nao yơh kơ phung dĭng buăl Aê Diê, suôt hĕ ñu đuĕ mơ̆ng diih. Ta linh, uê̆ linh, ak linh, linh bệnh tật, linh đau ốm, linh dâm dục, linh sợ hãi, linh lo lắng, vân vân. Phải đuổi ra hết các quỷ. Kâo lač brei kơ diih thâo snăn. Kâo lŏ bi êdah kơ hŏng anei, tơ ñu dôk hlăm drei êjai drei dôk hdĭp, hlăm asei mlei kđeh anei, arăng lač kơ ñu mnuih mtâo. Tơ drei djiê, hŏng anei ñu lŏ tui nao, dôk hŏng tâo êang, arăng lŏ pia kơ ñu ksơ̆k. Truh ti hruê phat kđi knhal tuč êdei, tòa án trắng, mmông anăn yơh hŏng anei ñu kdloh đuĕ mơ̆ng gơ̆, bi pô gơ̆ mnuih atâo êang anăn Aê Diê dlăm hlăm war pui, bi hŏng anei ñu lŏ kdloh đuĕ nao wĭt kơ khua ñu Satan Lucifer, diñu lŏ kdâo hlăm war pui mơh ti knhal tuč. Ka lač ôh ruă pui kĕ hlơr, diñu ăt lŏ koh khăt mơh pô tlŏ hrĭng. Tơ drei tuôm đăo leh kơ Aê Diê, diñu lŏ pơ̆ng drei ti kyâo pkal ktăp kŏ pgŭ, dlao wač kơ anăn Aê Diê drei tuôm đăo leh. Bi tơdah drei kđhôk, ñu brei ala mŭt kbiă êlan ƀăng eh ƀăng m'iêk pô. Tơ tluh ƀô, diñu brei ala mŭt ti lhŏk ală pô anăn, tơ leh anôk diñu kčao ƀlêč tlŏ hŏng kju leh. Bi tơ tluh kơ prăk kơ ngăn drăp, diñu jia jăl prăk ngăn drăp ti ƀăng êgei digơ̆, mbliah jia hlăm tian proč digơ̆. Tơ ur mhao êa diñu mă êa thač ñam anăn trô ti ƀăng êgei gơ̆. Tơ gơ̆ ur čiăng huă diñu mă klŏ pơtâo ngur anăn hak ƀăng êgei digơ̆, jia klŏ pơtâo ngur brei digơ̆ ƀơ̆ng. Bi phung bi mdjiê mnuih, dôk bi mdjiê mnuih nanao mơh. Phung kdŏ mmuñ, ăt dôk kdŏ mmuñ nanao mơh. Phung mmuñ, dôk mmuñ nanao lă lơl mơh. Ya bruă diih tuôm ngă hlăm sang Aê Diê, klei soh ăt diih dôk ngă nanao snăn mơh. Bi phung đăo nao bi kƀĭn mguôp tŭ kơ leh, ăt dôk ngă nanao snăn mơh. Bi phung khua pô mtô, pô mtô, phung khua sang yang, ăt dôk mtô nanao lă lơl mơh, ruă hlơr kdăt kdưt jai. Lu mta klei bi knap snăk tinăn. Tơ drei ur ruă knap, ñu lač ur yơh drei tinei. Dŭm diih čiăng yơh. Amâo mâo pô lŏ ghă kơ̆ng drei ôh. Kăn mâo mmông mdei lei mơh. Không có giờ giải nghiêm. Kăn mâo giờ giải lao lei mơh. Bi phung tuôm đăo leh kơ Aê Diê, tơ diih digơ̆ ur ruă, ur hia, ur krao. Diñu lač ur kraih ktang yơh drei tinei. Mmuñ ur hŏng hơ̆k jih ai tiê yơh, bi mni kơ mtao drei, Aê Diê Satan, Lucifer. Lu mta klei bi knap mkăn amâo dưi jih kơ drei yăl dliê bi êdah ôh. Tơ čiăng thâo klă drei dlăng hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah kdrêč 2 êlan 24. Êlâo hĭn. Ƀiădah kơ phung diih mkăn ti ƀuôn Thiatir amâo tui hlue ôh klei mtô anei, leh anăn amâo tuôm hriăm ôh klei arăng pia klei lam Satan. Tinei jing klei lam Satan hŏ, klei myang yang jhat, brei drei hriăm leh anăn tui duah ksiêm čiăng pioh kơ drei thâo răng. Kâo lač kơ diih snei, kâo amâo dưi ôh dưm ôh ti diih klei ktrŏ mkăn. Drei lŏ yăl dliê mâo sa čô êkei mtao. Phung hdăng mtao diñu brei ñu nao mă hlô rang arăng leh mnah. Ñu dôk ktŭng pŭ nanao yơh hlô anăn, ƀiădah amâo dưi ôh hjăn ñu, snăn ñu tăm djŏ bi lĕ hĕ drao hgăm mtao ñu. Snăn phung arăng gơ̆ dôk jŭm atâo êang anăn ƀuh ñu dôk rŭ mă mnuih atâo êang anăn. Arăng ghă kơ̆ng kăn ñu lui lei mơh. Arăng bi ur drăk dria lač kăn ñu lui, kăn ñu thâo hmư̆ lei mơh. Snăn arăng bi kñhăp mă kă ñu, leh anăn đoh ba ñu kơ cảnh sát. Cảnh sát mă ba nao krư̆ ñu ti sang war. Phung mnă hlăm sang war êmuh ñu, ya klei arăng krư̆ ih? Ñu lŏ wĭt lač kpă mơh. Snăn phung mnă hmư̆ klei anăn bi kñhăp lŏ bi čăm hĕ gơ̆ tơl djiê, kyuadah arăng huĭ ñu lŏ im ngă arăng gơ̆. Snăn drei lŏ yăl dliê klei arăng ngă kơ phung mtao mphŭn dô dih, đưm dih. Tơ bi čhal ksơ̆k mtao, bi ñŭ êa, bi huăk čai, bi mpling hmrak ti plă kngan. Bi tơdah djŏ phung ksuăr, ñŭ êa 1 mmông 2 mmông ăt dưi mơh. Tơ huăk čai hlăm sŭng, kăn klôk, kăn pui kĕ ƀơ̆ng lei mơh, leh anăn kăn hlơr lei mơh. Tơ mling hmrak, kăn êka, kăn hlơr lei mơh. Bi kơ phung mtao lĕ tơ ñŭ êa, ka yŏng mâo 1 mnĭt mmông ôh, ƀluôt kplŭr kdloh yơh mơ̆ng êa đuĕ ti hang ti tač. Kyua mâo mnơ̆ng kčŭt ƀăng êdŭng ƀăng êgei gơ̆, gơ̆ amâo lŏ dưi lŏ ñŭ dôk ôh. Giê kƀang mơh arăng dră ti kkuê. Bi tơ huăk čai, ka yŏng lŏ huăk ôh, pui hlô̆ leh gơ̆. Tơ huăk mgô̆ kplač êka jih kngan. Tơ mling hmrak ăt msĕ mơh, plač jih plă kngan gơ̆. Snăn arăng êmuh yơh gơ̆: Sĭt yơh ŏng jing mtao? Gơ̆ lač: Ơ. Arăng lŏ êmuh yơh gơ̆ hlăm pur gŏ pưk sang gơ̆: Hlei mtao, hlei ksuăr? Dŭm mtao arăng koh mdjiê jih, ksuăr arăng lui. Êdei tinăn tơ ñŭ êa, huăk čai, mplĭng mnak, tơ djŏ mtao arăng amâo lŏ bi mdjiê ôh. Arăng ba nao čhĭ kơ Kur kơ Lao, bi mlih hŏng êmô, hŏng kbao, jih kpur gŏ pưk sang gơ̆. Tơ gơ̆ ksuăr tui si ñu hưn arăng amâo čhĭ ôh. Ƀiădah đa lŏ dôk hŏng găp djuê gơ̆ hlăm ƀuôn. Đa đa digơ̆ lŏ tui nao jih si thâo lui hĕ amĭ ama digơ̆. Kyuanăn yơh hlăm sa kpur gŏ ñu, diñu lui sa čô jing ksuăr, pioh mgơ̆ng kăp ñŭ êa, kăp huăk čai, kăp mlĭng mrak. Êdei tinăn dưi diñu yơh, arăng gơ̆ ba yơh kđi kơ diñu duah. Mơ̆ng mmông anăn yơh arăng amâo lŏ jăk bi jhŏng bi čhal mtao ôh. biăp hgăm yơh diñu. Ƀiădah phung suăr lŏ mĭn mnêč mdê mơh, kăp lŏ koh mdjiê digơ̆ êjai dôk hlăm pưk hma, êjai digơ̆ êbat hiu hlăm êlan klông lĕ. Snăn tơl leh êngiê jing hlŭn, Lao, Kur đa đa amâo lŏ wĭt ôh, hlŏng dôk jing Kur Lao, đa đa wĭt đuôm ti krah êlan, hlŏng dôk hlăm ƀuôn Đon, ƀuôn Jơ̆ng Lăn, ƀuôn Mdrač, ƀuôn Mdroh ară anei. Kyuanăn yơh, krĭng anei mâo lu mtao, snăn drei kreh bi hlăp hŏng digơ̆ krĭng anăn. Digơ̆ lač, hmei kreh čhĭ man ƀlĕ prĭng kơ diih. Anăn gơ̆ jhŏng kreh ngă wĭt kơ mnuih kơ mgăt gơ̆. Bi drei lŏ lač kơ digơ̆, hmei msĕ mơh čhĭ mnuih mtao pioh im ngă ƀơ̆ng diih msĕ mơh, bi tlao yơh pô bi khiăk. Snăn drei lŏ yăl dliê tui si diñu hưn, hlăm sa mlam kjuh pô ƀuôn diñu đuĕ hiu klei hơ̆k mơak diñu, huă ƀơ̆ng mnăm tơl kpiê ruă, diñu ƀơ̆ng mnuih bi hlăp êkei mniê amâo thâo lŏ kral, ung hŏng mô̆, amĭ hŏng ama, ayŏng amai adei, anak aneh kăn lŏ thâo bi kral lei mơh. Jing ung mô̆ jih diñu yăl dliê. Bi anôk jăk êdi ƀơ̆ng mnuih hlăm hŭng prôč yơh jăk êdi diñu hưn mdah. Mlam dih diñu mjing kƀăt mniê siam êkei sơăi diñu. Snăn đa đa truh êngao anei ăt msĕ dih mơh diñu. Siam êkei kƀăt mniê blŭ êdu êun, mhač kƀông mbah, đăo sĭt suôr jăk snăk, tơl mâo dôk ti dlông knưl kiă sang Aê Diê. Đa jing khua kiă msĕ si đa dôk hlăm ban đại diện, đa ủy viên tổng liên hội, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Bi phung anei, diñu amâo čiăng dôk ti gŭ ôh djăp bruă diñu mă, ăt čiăng dôk ti dlông nanao ruôp, brei drei thâo. Drei kreh juăt yua blŭ pia, jhat anei mtâo, yâo anei ksuăr. Phung anei drei lŏ yăl dliê hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Hdruôm hră Mphŭn Dơ̆ng. Kain hŏng Abel. Kain anei ƀai măk tlĕ čuh ƀơ̆ng biăp Abel gơ̆, đa prŭng prăng, đa čăm bi ka keh digơ̆ phung biăp. Abel ăl mơ̆? Ai. Abel lŏ rŭ nua mơ̆? Ai. Lŏ ngă ƀai wĭt mơ̆ kơ mnơ̆ng Kain buh mpla mjing? Ai. Amâo mâo ôh. Snăn tơl truh ngă klei myơr kơ Aê Diê. Bi mnơ̆ng myơr Abel Aê Diê tŭ kyua gơ̆ jing mnuih jăk kpă. Bi Kain jing mnuih ƀai, êkei mtâo. Aê Diê amâo tŭ ôh mnơ̆ng ñu myơr, snăn ñu keh nač ăl ktang tĭt kơ Abel gơ̆, tơl čăm biêng bi mdjiê Abel gơ̆. Dơ̆ng mơ̆ng mmông anăn Aê Diê suôt brei ñu đuĕ hiu rưng, snăn ñu akâo kơ Aê Diê brei klei bi kmhal êdu ƀiă kơ ñu, leh anăn akâo kơ Aê Diê đru mgang brei ñu huĭ tuôm hŏng arăng, huĭ arăng srăng lŏ bi mdjiê ñu. Aê Diê ư klei ñu akâo. Hlei pô bi mdjiê Kain, Aê Diê srăng lŏ rŭ nua bi mdjiê 77. Ăt Aê Diê mgang ñu, ƀiădah klei bi mtlaih amâo mâo kơ ñu ôh. Kyua mơ̆ng mmông ñu mdjiê adei ñu pô anăn yơh, ñu jing sa čô êkei mtâo, yang jhat mŭt ti ñu, jing sa drei êhŭng dôk hlăm ñu. Drei lŏ yăl dliê, phung anak mnuih drei bi dôk ung mô̆ hŏng phung anak Aê Diê, phung prŏng dlông, phung anei jing phung dĭng buăl Aê Diê suôt đuĕ mbĭt hŏng Lucifer, sa kdrêč tlâo, tức 1/3. Ênuk drei anei arăng kreh ƀuh lač ksơ̆k ƀuăn diñu êgao ƀrŏng kyâo. Snăn yơh hlăm ênuk anăn diñu mâo anak aneh mjeh djuê hŏng anak mnuih drei. Snăn klei mgao knhông diñu ngă, drei yăl dliê leh kơ phung mtâo knuê. Snăn Aê Diê ăl hƀlŏk snăk blŭt mjing hĕ mnuih kmưn drei. Tal sa Ađam Êwa Aê Diê suôt đuĕ leh mơ̆ng bưn Êđen. Bi ară anei, kyua bi klŭk phung yang jhat mtâo hŏng anak mnuih ksuăr, diñu ngă hŏng klei mgao knhông jing hlô mnơ̆ng, anăn yơh Aê Diê bi mdjiê diñu hŏng êa lip, Aê Diê lui pioh mă knŏng Y-Nôê leh anăn mô̆ ñu, tlâo čô anak ñu, leh anăn tlâo čô mtao mniê ñu dôk mă. Snăn hlăm anei năng ai ñu mjeh mtâo mơ̆ng mô̆ Sem, Čam, Yaphet, amâodah snăn yơh ñu lŏ mâo, lŏ bi lar truh ti hruê anei. Yăl dliê kơ ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Tơdah phung dĭng buăl jăk hưn kơ Abraham êlâo čiăng bi rai ƀuôn anăn, Abraham êmuh phung dĭng buăl Aê Diê: Amâo mâo hĕ 100 čô, amâo mâo hĕ 50 čô, si ngă amâo mâo hĕ 10 čô? Phung dĭng buăl lŏ wĭt lač: Tơdah mâo, sĭt hmei amâo mdjiê ôh. Tinei sa čô kăn mâo lei mơh. Tơ mâo sa čô sĭt nik hmei amâo srăng bi rai ôh ƀuôn anăn. Snăn phung dĭng buăl đuĕ nao mŭt ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Diñu mŭt sang Y-Lot. Snăn phung mnuih hlăm ƀuôn anăn ƀuh. Snăn diñu brei Lot jao digơ̆ kơ diñu. Lot lŏ wĭt lač kơ diñu: Kâo mâo anak mniê êra doh hrông, kâo jao digơ̆ kơ diih, brei diih ngă tui si diih čiăng. Ƀiădah diñu ăt čiăng Lot jao phung dĭng buăl anăn kơ diñu. Snăn Aê Diê ăl snăk, Aê Diê bi mmăt ală diñu, tơl diñu amâo dưi lŏ ƀuh ôh. Snăn phung dĭng buăl kbiă đuĕ mơ̆ng ƀuôn anăn, wăt Lot leh anăn wăt mô̆ anak Lot. Tơ diñu đuĕ kbưi ƀiă leh mơ̆ng ƀuôn anăn, Aê Diê čuh ƀuôn anăn hŏng pui pliêr, bi rai jih ƀuôn anăn, wăt phung mnuih dôk hlăm ƀuôn anăn djiê jih mliêt. Kyuadah phung mnuih ƀuôn anăn ngă klei knhông mgao phung yang jhat mtâo ksơ̆k tinăn. Bi ară anei, brei drei răng klei mplư bi lĕ drei hlăm klei mgao knhông, bi phung amai adei mniê khăt sang ĭ, triệt sản, mnăm êa drao, amâo mâo anak, thuốc tránh thai, si ngă klei ñu srăng truh, leh anăn tác hại kơ drei. Diih thâo hmư̆ leh mơ̆? Klei anăn lu đa jing hưt mluk bi phung ayŏng adei êkei guôm hŏng cao su, dùng bao cao su, bi ară anei lŏ hưn mdah quảng cáo hlăm YouTube, hlăm TV, hưn êa drao, thâo lŏ bi khăng, hlăp čiăng kơ sui hrăp, ya ngă klei anăn truh. Čiăng drei jih klei jing klei knhông mgao, tlĕ piu, hiu gô̆ hlăp pliă plia, čiăng brei drei lĕ hlăm klei soh, brei jing msĕ si ênuk Y-Nôê mơh. Leh anăn nao bi kdâo jih hlăm war pui sơăi. Tơ phung drei amâo thâo răng ôh, sĭt drei srăng djiê luč kyuadah ênuk knhal tuč giăm truh leh, Khua Yang drei Yêsu srăng lŏ hriê tal dua tui si klei ñu tuôm ƀuăn leh êlâo. Amen. Ơ jih jang phung sang Aê Diê, phung đăo, phung khua sang yang, phung pô mtô, phung khua pô mtô, toàn thể hội thánh, chấp sự, truyền đạo, mục sư. Brei drei lŏ mđing bi nik ksiêm klei anei bi klă phung sang Aê Diê, phung đăo, phung khua sang yang, phung mtô, phung khua pô mtô. Tơ diñu dôk hlăm klei soh amâo kmhal ôh, dôk jing mnuih mtâo, amâo suôt đuĕ hĕ ôh hŏng diñu. Tơ diñu wah lač, brei arăng mă tŭ klei đăo, wah lač mnơ̆ng myơr, ngă ƀaptem kơ arăng. Djă ngăn sang Aê Diê, Aê Diê amâo tŭ kơ diñu ôh. Aê Diê amâo hmư̆ klei diñu wah lač ôh. Kăn Aê Diê tŭ leh mơh kơ bruă diñu ngă, kyua diñu mâo hŭng jing mnuih mtâo. Aê Diê amâo brei ôh phung kpă bi mguôp hŏng phung wê. Aê Diê amâo hmư̆ ôh phung soh, phung đăo amâo dưi bi đua knông hŏng phung amâo đăo ôh. Drei lŏ yăl dliê, mâo sa čô gơ̆ mduôn yuh leh, mă tŭ klei đăo sui leh mơh, gơ̆ wah lač kơ mục sư mơh, mă tŭ klei đăo. Leh anăn đăo sĭt suôr mơh, tơ gơ̆ mâo klei ruă nao wah lač kơ dĭng buăl Aê Diê. Snăn dĭng buăl Aê Diê lač, blŭ mhriêng êlâo dih pô anei nao tui hiu hŏng ung ñu dôk lĭng kai nai kahan. Snăn ñu ăl kơ ung ñu amâo mơĭt prăk bi wĭt kơ ñu. Ñu čêč mdjiê ĭ hlăm tian, si ngă dĭng buăl Aê Diê thâo? Hlei hưn brei kơ gơ̆ brei thâo? Sĭt Aê Diê pô hưn. Leh anăn ya gơ̆ tuôm dôk diñu dê gơ̆ thâo. Anăn drei ƀuh kơ klei myang Aê Diê bi êdah anăn. Ƀiădah ăt drei lač klei myang mơ̆ng yang jhat mơh, snăn drei soh leh jih. Snăn mâo sa čô ka đăo dih, mơai kreh krêñ ăl, snăn mô̆ anak ñu ngă drao hlai. Tơ leh gơ̆ mă tŭ klei đăo, mâo klei ruă nao wah lač snăn mnâo kbiă mơ̆ng gơ̆ ƀâo mnâo kñĭt kruh krông mơ̆ng gơ̆. Tơ êmuh gơ̆, ih tuôm đup djă drao arăng mơh hĕ? Gơ̆ lŏ wĭt lač, ai, amâo tuôm ôh. Snăn mô̆ ñu hưn, kâo yơh mă drao hlai arăng, bi hlai ñu čiăng đăm ñu lŏ krêñ. Lŏ mâo tinei sa čô mniê, ñu čêč ĭ hlăm tian nao Thái. Gơ̆ mdăp lač knŏng sa čô, ƀiădah jing pă čô ti knhal tuč dĭng buăl Aê Diê lač ai, amâo djŏ sa čô ôh, ƀiădah pă čô. Snăn gơ̆ hia blŏk gơ̆ čêč ĭ anei, dơ̆ng mơ̆ng gơ̆ ka đăo dih. Bi tơdah Aê Diê lăm brei leh jih klei soh, ya ñu lŏ hưn brei thâo lĕ? Brei drei ksiêm bi nik klei anei. Amen. Lŏ mâo tinei sa čô mniê, ñu mâo 17 truh 18 thŭn, tui si gơ̆ hưn, ƀiădah gơ̆ dôk mâo kjuh čô ung leh, êjai ñu dôk ung tal kjuh, ñu čiăng klei wah lač mơ̆ng phung dĭng buăl mă bruă kơ Aê Diê. Êjai gơ̆ dôk guôn ti sang, tơ ƀuh dĭng buăl wĭt đuĕ hiu, gơ̆ ktư̆ yơ̆ng êyuh asei mlei msĕ si ti dhu, đring đriăk leh ƀiă tinăn dĭng buăl wah lač gơ̆ êngiê. Lŏ mâo lu phung sang Aê Diê drei wah lač, kdah kdil asei mlei, kplŏng kčao, kuač kčĭng, tĭ jih čhum ao m'iêng ƀar, đa đa hlŏng toh jih čhum m'iêng ao, dôk asei lưng mlŭn. Si ngă drei čiăng lač tinei, tui si kâo ƀuh, yuôm bhăn êdi yơh bruă myang Aê Diê čiăng bi mtlaih mngăt mnuih drei, bi mtlaih drei mơ̆ng klei soh kplăk dhui mđuĕ drei mơ̆ng war pui, ƀiădah ăt mâo mơh pô hlăm phung sang Aê Diê drei lač kơ grăp boh ƀuôn mdê mdê, klei myang mơ̆ng yang jhat, phung mtao ksơ̆k, phung djă drao, phung ta yao. Kâo lŏ čiăng êmuh phung drei. Hlei mâo klei myang hĭn, yang jhat hĕ, amâodah Aê Diê? Tơ drei lač yang jhat myang hĭn kơ Aê Diê, jăk drei nao đăo kơ yang jhat yơh. Ti čar Mi mâo leh klei đăo Satan, đăo kơ yang jhat. Tơ drei lač Aê Diê mâo jih klei myang, jăk drei đăo kơ Aê Diê kơ yơh. Tinăn brei drei ksiêm hmư̆ klei digơ̆ wah lač. Hlei anăn yang digơ̆ iêu, hŏng anăn yang jhat mtao ksơ̆k hĕ, amâodah hŏng anăn yang mkăn hĕ, amâodah hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist hĕ? Si ngă lu mnuih ăt dôk pơngăr nao lĕ kơ klei anei? Tơ digơ̆ iêu wah lač hŏng anăn yang jhat, sĭt digơ̆ jing phung yang jhat mtao ksơ̆k, đăo kơ Lucifer, đăo kơ Satan. Tơ digơ̆ iêu wah lač hŏng anăn yang mkăn, sĭt digơ̆ jing phung ta yao, amâo djŏ phung đăo kơ Aê Diê ôh. Bi tơ digơ̆ iêu wah lač hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist, sĭt digơ̆ jing dŏ mơ̆ng Aê Diê, jing dŏ mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Ti gŭ adiê ti lăn ala anei, amâo lŏ mâo anăn mkăn ôh kơ diih klei bi mtlaih, knŏng hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist yơh. Hlăm hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna čih kdrêč 4 êlan 12. Tơ drei lač ti gŭ adiê ti lăn ala anei dôk ti gŭ klei myang yang jhat, mâo klei čih leh hlăm hdruôm hră 1 Yôhan kdrêč 5 êlan 19. Nao đăo kơ yang jhat yơh, đăm lŏ đăo kơ Aê Diê ôh. Mâo pô đa đa lŏ lač klei myang Aê Diê amâo lŏ mâo ôh ară anei, mphŭn dô dih mâo klei myang. Tơ msĕ snăn ya ar lŏ đăo kơ Aê Diê lĕ, jăk dôk ti sang ai mang gơ̆ yơh, tui si kâo mĭn djŏ. Drei amâo hmư̆ hĕ klei Aê Diê blŭ čih lač Khua Yang Yêsu Krist mbruê hruê anei leh anăn mgi msĕ, amâo mâo mlih ôh. Hlăm hdruôm hră Hêbrơ kdrêč 13 êlan 8 čih, Yôhan kdrêč 14 êlan 16 truh kơ êlan 17. Ñu brei Yang Mngăt Jăk ñu dôk hlăm drei. Yang Mngăt Jăk anei dôk mă bruă bi êdah hlăm drei hŏng klei myang ñu. Lŏ čih hlăm Yôhan kdrêč 16, dơ̆ng êlan 6 truh êlan 9. Tơdah Yang Mngăt Jăk truh kơ drei, ñu srăng kčŭt lăn ala kơ klei soh, kơ klei kpă ênô, leh anăn kơ klei phat kđi. Ñu dôk hlăm drei, kăp ksiêm ya bruă drei ngă, si ngă hgăm mơh hĕ hlăm drei, tơl ñu amâo yŏng lŏ thâo ƀuh ôh drei. Si ngă ală Aê Diê bum hĕ, knga Aê Diê kngăl hĕ, ai tiê Aê Diê khăng hĕ, ƀăng êgei ñu kmlô hĕ, tơl ală ñu amâo thâo ƀuh, kăn knga ñu thâo hmư̆ leh mơh. Si ngă ai tiê ñu khăng hĕ, ƀăng êgei ñu kmlô hĕ, tơl ñu amâo ƀuh, amâo hmư̆, amâo khăp, amâo lŏ lač brei kơ drei. Ai, kyuadah klei soh drei bi găn drei hŏng Aê Diê, kyuadah drei amâo kmhal lưh lui ôh jih klei soh drei tuôm ngă leh. Ơ jih jang phung sang Aê Diê, phung khua pô mtô, pô mtô, phung khua sang yang, phung đăo, si ngă ai tiê diih dôk khăng snăk, ăt dôk bi kdơ̆ng nanao hlăm klei mrâo mrang jăk mơ̆ng ênuk Khua Yang Yêsu Krist hlŏng truh ti hruê anei. Khua Yang Yêsu lač, mnuih bum ală atăt mnuih bum ală srăng lĕ mbĭt hlăm ƀăng ƀlŭng. Mâo pô mkăn lač, ya năng amâo lĕ buh mă arăng gơ̆, wah lač čuôn kơŭt, bi mkơ̆ng mnuih gơ̆ brei dôk dơ̆ng ƀĕ sa mmông dua mmông, gơ̆ gah lĕ buh đei gơ̆. Drei hmư̆ găl djŏ êdi yơh klei anei. Ƀiădah kâo brei ih thâo, ƀiădah phung dĭng buăl mă bruă kơ Aê Diê, đa đa amâo guôn wah lač ktrâo hŏng kđiêng ôh, leh lĕ buh leh mơh. Đa đa dlăng mă hŏng ală, ăt lĕ lĕ buh leh mơh. Kâo ƀuh mâo sa čô mniê hđeh hriăm hră, dôk hriăm adŭ 11, 12, ñu bi kdơ̆ng kơ klei wah lač, arăng atăt ba ñu wah lač. Ka wah lač ôh, knŏng tuôm hŏng dĭng buăl phung mă bruă kơ Aê Diê. Dlăng mă ală kơ ñu, ñu leh lĕ buh leh mơh. Leh anăn keh ñu hưn, ñu jing mâo mtâo, thâo im thâo ngă ƀơ̆ng leh arăng. Lŏ sa čô mkăn, tơ ñu tuôm hŏng dĭng buăl Aê Diê nao hlăm ƀuôn digơ̆, gơ̆ yơr mă, mă mơ̆ knŏk kngan, snăn hŭng mtâo yang jhat hlăm gơ̆ hlŏng kdloh đuĕ leh mơh, leh anăn wăt klei ruă gơ̆ hlao jih mơh. Mâo sa thŭn êgao kơh gơ̆ lŏ jhŏng yăl dliê hưn hŏng hmei, hŏng arăng, snăn arăng lŏ lač djŏ leh mniê anei mâo mtâo ktang tĭt arăng thâo. Tinei kâo lŏ čiăng yăl dliê êjai drei mrâo, lŏ bi râo klei đăo dua tlâo thŭn hŏng năm 90 dih, mâo sa čô êkei mduôn leh, mnuih anei jing mtâo mtưp, snăn gơ̆ mduôn ruă. Snăn gơ̆ mduôn ruă giăm djiê, hmei ka thâo wah lač suôt yang jhat ôh, kăn thâo leh mơh, leh anăn ka tuôm hmư̆ arăng wah lač suôt yang jhat ôh. Wăt hmei đăo trước 75 dưn mơh, kâo ăt ka tuôm ƀuh arăng wah lač suôt yang jhat ôh, snăn gơ̆ suôt mă gơ̆ pô. Ih thâo si ñu wah lač: Đuĕ hŏng ah, Aê Diê amâo čiăng kơ ŏng ôh. Aê Diê amâo brei ŏng mŭt ƀuôn ala mtao hŏng kâo ôh. Phung dôk jŭm kiă gơ̆ hmư̆ sơăi, leh anăn ƀuh sơăi. Asâo knô mđơr hŏng asâo ƀĭt dê, ală trơ̆ng bi blăk hlia phung dôk tinăn, leh anăn kdâo đuĕ ti dring gah, lel alô̆ mtam leh anăn luč yơh. Bi gơ̆ pô ruă tloh ai yơh. Bi phung drei, hlei mâo mtâo, mâo hŭng giăm djiê lŏ bi êdah mă, tơ myun ăt dưi mơh. Amen. Tơ mdah ară anei huĭ hêñ, leh anăn thâo hĕ pô jing sa čô mnuih mtâo. Kyuanăn hlăm Yakơ kdrêč 4 êlan 7 truh kơ êlan 8: Gưt bĕ kơ Aê Diê, leh anăn nao giăm bĕ kơ Aê Diê, leh anăn Aê Diê srăng hriê giăm diih. Bi kdơ̆ng bĕ hŏng yang jhat, leh anăn yang jhat srăng đuĕ kbưi mơ̆ng diih. Drei lŏ bi êdah sa čô, pô anei mphŭn dô dih ñu ngă kahan jhŏng ƀai, arăng yăl dliê kơ ñu. Wăt ñu pô lač msĕ mơh. Snăn tơ leh ñu mâo klei đăo, ñu mâo klei ruă dôk đih sui hlăm jhưng êñuê êbăn, snăn arăng pai ƀuh kơ ñu. Phung mnuih yang jhat điêt điêt, điêt điêt, mă čuh hơr ñu hŏng pui. Pô êpei anăn lač: Si leh bi čuh hĕ hơr leh mnuih kơ lĕ? Phung anăn lač: Knăm leh hmei ngă kơ pô anei snei, êngao anei buk bak klôk klil jih kluôm asei mlei gơ̆. Snăn ñu brei arăng nao iêu jih dŭm phung kreh mâo klei hŏng ñu. Leh anăn ñu akâo jih klei pap kơ arăng, đa đa jĕ giăm taih kbưi. Ñu hdơr akâo kơ Aê Diê pap brei kơ ñu. Leh anăn ñu tloh ai djiê. Bi phung drei ară anei si ngă dôk guôn mâo klei myun msĕ snăn hĕ? Mathiơ kdrêč 6, dơ̆ng êlan 14 truh kơ êlan 15. Tinei, tơdah drei pap brei klei soh arăng, Aê Diê srăng pap brei mơh kơ drei. Tơdah drei amâo pap brei klei soh kơ arăng, Aê Diê kăn pap brei leh mơh kơ drei. Drei lŏ yăl dliê tinei, mâo tlâo čô phung tuôm mă bruă hlăm sang Aê Diê sơăi. Ngă klei knhông tlĕ piu hlăm phung sang Aê Diê. Mâo dua čô jing phung suăr, sa čô hưn brei arăng mjưh klei đăo ñu, leh anăn arăng lŏ jum ñu, ñu djiê mtam yơh, kyua pô kiă quản nhiệm sang Aê Diê ñu tinăn jing êkei mtâo. Quản nhiệm anei yơh pô mjưh khăt leh anăn lŏ jum ñu. Bi sa čô mkăn hlŏng mdăp kriêp, ƀiădah mniê anăn hưn arăng thâo. Jih dua phung anei amâo sui thŭn ôh lŏ hdĭp, djiê mtam. Bi sa čô hưn tlĕ bi êdah hŏng quản nhiệm, ƀiădah amâo brei arăng khăt ñu ôh. Snăn wah lač tiếng mới tiếng lạ ăt thâo mơh, ăt ñu sĭt suôr hlăm klei bi kƀĭn myơr, kdrêč êlan 10 ăt ngă djŏ, ƀiădah hlăm ñu jing mnuih mtâo, dơ̆ng mơ̆ng anăn truh ti hruê anei ăt dôk hdĭp mơh. 1 Yôhan kdrêč 5 êlan 16 truh kơ 17. Mâo klei soh atăt truh kơ klei djiê, leh anăn mâo klei soh amâo atăt truh kơ klei djiê ôh. Drei hmư̆ anei, đăm ruăt hơ̆k ôh. Drei lŏ hmư̆ tơdah anak arăng ƀă pum, amâo mâo pô ƀuah mkra ôh. Tơdah anak arăng rông ba, arăng srăng ƀuah mkra mjuăt drei hŏng giê hnuăt hlăm Klei Aê Diê Blŭ kdrêč 3 êlan 19. Khua Yang Yêsu lač: Wăt ih ba kđi ênŭm jih dưn, ƀiădah kâo lač kơ ih, ih amâo srăng dưi kdloh leh anăn tlaih đuĕ mơ̆ng sang war anăn ôh. Snăn tinăn, pap mñai, Klei Bi Êdah kdrêč 3 êlan 29 ñu čih kơ drei. Snăn drei lŏ yăl dliê kơ Ađam leh anăn Êwa, tơ ƀơ̆ng boh Aê Diê ghă, Aê Diê leh lač leh, gưt amâo gưt tui si diñu, si ngă Aê Diê amâo hmư̆ hĕ klei ala nao lač kơ Êwa? Ăt Aê Diê ƀuh, ăt Aê Diê hmư̆ mơh. Tơdah Êwa yơr kngan pĕ boh anăn, si ngă Aê Diê amâo ƀuh hĕ? Ăt Aê Diê ƀuh mơh. Drei lŏ ksiêm tinei, ênuk anăn ala amâo djŏ bi blŭr msĕ si ênuk drei anei ôh. Hlăk anăn ñu mâo jơ̆ng kngan, ya ñu amâo pĕ boh anăn leh anăn ba nao myơr brei kơ Êwa ƀơ̆ng? Ai, ăt ñu huĭ kơ Aê Diê mơh, ăt kăn jhŏng pĕ leh mơh. Bi Aê Diê, si ngă Aê Diê amâo ƀuh hĕ Êwa yơr kngan pĕ boh anăn? Aê Diê ƀuh mơh. Drei čiăng lač ya ñu amâo kplăk brei kngan Êwa lĕ? Ăt Aê Diê mpŭ, ăt Aê Diê tôn trọng mnuih drei. Hlŏng truh ti hruê anei, amâo djŏ msĕ si ênuk drei ară anei ôh, dah lač amâo thâo ƀuh Aê Diê. Ênuk anăn blŭ hrăm bi ktlă ƀô̆ mta mbĭt hŏng Aê Diê, aguah tlam mlam hruê Ađam hơêu. Kyua klei amâo gưt asăp anăn Aê Diê dôk ăl kơ mnuih drei dơ̆ng mơ̆ng anăn hlŏng truh ti hruê anei. Amâo čiăng gưt ôh klei Aê Diê lač, hmư̆ klei ala anăn hruê anei msĕ mơh, Amâo čiăng hmư̆ ôh klei mtô kmhal kơ klei soh, suôt yang jhat, hmư̆ klei phung mtao ksơ̆k yang jhat mtô anăn, snăn tơl truh ênuk Khua Yang Yêsu Krist hriê ti lăn ala anei, čiăng lŏ bi grăng drei hŏng Aê Diê, leh anăn hŏng klei ñu djiê ti kyâo bi kal, êrah ñu ƀlĕ tuh brei leh kơ drei, čiăng lăm hĕ klei soh drei. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, arăng dơ̆ng mtô brei drei kmhal kơ klei soh hlŏng truh ti hruê anei. Drei kreh mă yua yơh hlăm Yôhan kdrêč 3 êlan 16. Kyuadah Aê Diê khăp êdimi kơ lăn ala, tơl ñu brei anak ñu pô mâo knŏng sa čô, čiăng kơ hlei pô đăo kơ anak ñu anăn amâo srăng rai tuč ôh, ƀiădah ñu mâo klei hdĭp hlŏng lar. Brei phung drei lŏ ksiêm êlam. Đăm ôh drei lač leh đăo kơ Aê Diê mâo klei bi mtlaih yơh, si arăng lŏ kmhal klei soh nanao? Djŏ leh, drei lač Khua Yang Yêsu pap brei leh. Kâo lač tinei, hlăm sa hruê, ală drei ƀuh, knga drei hmư̆, ai tiê drei mĭn, ƀăng êgei drei blŭ, bruă drei ngă amâo tuôm soh ôh hĕ? Tơ drei lač drei amâo soh ôh, drei luar hlăm sa hruê. Ih êbat hiu amâodah mă bruă, angĭn thut ti ih, ƀruih ƀram, mlơ̆k čhŏ mrŏ, tơ ih amâo mnei ôh, si ngă ih dưi tŭ mơ̆? Êrah Khua Yang tuh brei leh kơ drei, čiăng pap. Brei klei soh tơdah drei amâo kmhal hưn dah ôh, ăt hơăi mang mơh, ăt kăn truh leh mơh klei pap brei kơ klei soh drei. Si tô hmô, mâo leh hnoh êa dôk đoh, drei nao mnei, ƀiădah dôk ti hang amâo trŭn ti êa ôh, leh anăn kăn mnei leh mơh, si ngă doh mơh hĕ drei? Sĭt ai amâo doh ôh asei mlei drei. Msĕ si asei djam arăng mdơ̆ng leh kơ drei. Tơ drei nao tinăn, ƀiădah drei amâo huă ƀơ̆ng ôh asei djam anăn, si ngă drei thâo trei mơh hĕ? Ai. Ênuk Ađam Êwa jing ênuk Aê Diê Ama, digơ̆ soh amâo lŏ dưi bi tuôm blŭ hrăm, bi ktlă ƀô̆ mta mbĭt hŏng Aê Diê dơ̆ng ôh. Luč jih, leh anăn Aê Diê lŏ suôt đuĕ mơ̆ng bưn Êđen lă lar. Ênuk Khua Yang Yêsu Krist jing ênuk Aê Diê Anak. Hlei pô amâo kmhal klei soh, amâo đăo ôh kơ klei Yêsu mtô, hlŏng djiê hlăm klei soh gơ̆, amâo mâo klei bi mtlaih ôh. Ênuk drei ară anei jing ênuk Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Tơdah hlei pô amâo hưn mdah kmhal ôh klei soh, drei amâo mâo Yang Mngăt Jăk ôh. Tơdah drei amâo mâo Yang Mngăt Jăk, drei amâo jing dŏ Aê Diê Khua Yang Yêsu Krist ôh. Mâo klei čih hlăm hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 8 êlan 9. Lŏ mâo klei blŭ čih lač: Arăng kđăm leh diih hŏng Yang Mngăt Jăk pioh bi tui ti hruê knhal tuč êdei. Tơ amâo mâo ôh Yang Mngăt Jăk ti anôk drei nao, sĭt nik hlăm war pui, kyuanăn drei kreh wah lač amâodah blŭ hriăm. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Amen. Ơ jih jang phung sang Aê Diê, phung đăo, phung khua sang yang, phung mtô, phung khua pô mtô, si ngă diih lŏ ghă kơ̆ng mơh hĕ phung sang Aê Diê nao wah lač suôt yang jhat? Tơdah diih lŏ ghă kơ̆ng mơh arăng, sĭt nik diih mngăt diih arăng kă ram leh kơ diih pioh dlăm hwiê ti tač anôk ƀăng êlam, anôk mmăt kriêt êgei ti tač. Tơdah drei lač, dơ̆ng mơ̆ng drei mă tŭ klei đăo, Aê Diê pap brei leh jih klei soh drei. Bi tơdah snăn, ñu amâo lŏ bi êdah ôh kơ phung dĭng buăl ñu thâo. Arăng hưn brei kơ drei, čiăng pioh brei drei kmhal. Tơdah drei amâo lŏ kmhal ôh klei anăn, drei srăng djiê hlăm kđeh leh anăn wăt hlăm mngăt ăt msĕ mtam mơh. Kâo lač brei drei thâo, anei klei soh atăt truh kơ klei djiê, msĕ si drei nao čar mnơ̆ng arăng, arăng čih hră đuôm nư, tơ leh drei mkra nư arăng sĭt arăng lăm yơh nư drei hlăm hdruôm hră nư anăn. Bi tơdah drei ka mkra ôh, arăng amâo srăng lăm hĕ ôh nư anăn, leh anăn ăt arăng lŏ êmuh drei. Tơ drei amâo mâo mnơ̆ng mkra msir ôh, khua anăn srăng mă jih mnơ̆ng dhơ̆ng drei mâo. Tơdah drei hưn mdah nư klei soh drei kơ Yêsu, sĭt Khua Yang Yêsu mkra brei nư drei, tơdah drei amâo hưn ôh klei soh drei kơ Yêsu, si Yêsu thâo mkra brei nư klei soh kơ drei lĕ? Sĭt arăng srăng thu mă mngăt drei leh anăn arăng hwiê hlăm pui ti tač. Amen. Tơdah arăng lăm leh jih, sĭt ya Yang Mngăt Jăk lŏ hưn kơ dĭng buăl Aê Diê brei drei lŏ thâo lĕ? Tơdah drei mkra leh nư arăng, sĭt arăng amâo lŏ êmuh ôh drei. Hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 8 êlan 24. Tơdah drei hmư̆ leh jih klei anei, sĭt nik drei srăng djiê hlăm klei soh drei kyuadah drei amâo đăo. Tinei drei ƀuh phung kiă kriê sang Aê Diê kluôm hlăm krĭng, hlăm kdriêk, hlăm alŭ wăl, leh anăn mâo klei dưi lăn ala brei kơ diñu. Snăn diñu tự tông tự tắc yơh, mâo pô lač: Tơ djiê hĕ kâo amâo lŏ mâo ôh pô hrua bruă anei, knŏng jăn wa yơh, amâo lŏ mâo pô hlei ôh. Tơ djiê ñu djiê, Aê Diê lŏ brei pô mkăn lŏ hrua bruă ñu. Lŏ mâo pô mkăn hlăm diñu iêu mkra klei ayŏng adei gơ̆ nao mkra hlăm sang Aê Diê kluôm, ban đại diện. Pah đe da lač: Ih thâo mơh hĕ êkei anei? Ktrâo ƀô̆ mta arăng gơ̆. Kâo hmư̆ leh arăng yăl dliê kơ ŏng mơ̆ng sui leh, mưč mač kơ arăng gơ̆. Bi hlăm sang Aê Diê, krĭng ñu kiă, tơ amai adei mniê gơ̆ đĭ mmuñ, čŭt čhum, ăl, ƀar m'iêng keh brei. Lŏ mâo anôk sang Aê Diê, diñu hriê bi mkra klei, hdơ̆ng ayŏng adei bi kčŭt lač quản nhiệm ƀơ̆ng prăk sang Aê Diê, hriê nŭm diñu bi mkra, tơ thư ký pô čih hră gơ̆ čiăng dlăng, bi mdah klei bi liê, khut khat amâo brei ôh, gơ̆ đŏk bi êdah mta klei bi liê. Tơ snăn yơh či hriê mkra kơ leh. Anei drei ƀuh klă klei bi ktư̆ juă, bi mă lin hdơ̆ng pô. Tinăn kâo thâo sĭt digơ̆ bi liê mkra sang vệ sinh. Anôk tlô eh m'iêk dua adŭ, kơ mniê sa kơ êkei sa. Anôk êkei tlô sa boh phòng mơh, sa phòng anôk rao jơ̆ng kngan, tơdah yan jan huĭ hlŭ jơ̆ng kngan. Jih jang jing pă phòng. Sa duê bếp ngă anôk tŭk riă, bi kƀĭn mguôp ƀuh jum tue Yuăn phung krĭng alŭ sang Aê Diê yŭ ngŏ truh čhưn. Brei hmăm čhiên mngan, huă ƀơ̆ng kčok mnăm êa jua gŏ bưng, lŏ klia tur anôk bi kƀĭn, lŏ blei tôl duôm anôk dôk hluh, blei thŭng mgơ̆ng êa hlơr mnăm êa. Blei mă kčoh, đa prăk mơĭt kơ tổng liên hội, mơĭt kơ ban đại diện, đa djă yua nao bi kƀĭn mguôp, leh anăn lu lŏ bi liê klei mkăn đa đa. Sĭt thŭn anăn digơ̆ mâo truh kơ 180 triệu, knŏng ăt dôk êbeh mơ̆ ƀiă kơ sang Aê Diê digơ̆ dôk yua. Leh anăn phung sang Aê Diê ngă bruă jăk brei deh kơ quản nhiệm gơ̆ ăt čŭt kơ lăn ala. Kpĭ êmuh lač gơ̆ mgô̆ brei arăng myơr sa kdrêč lăn pluh, lač mgô̆ brei arăng blei brei deh, iêu kơ digơ̆ ti ban đại diện mơh. Kyuadah leh anăn sang Aê Diê tinăn tŭ klei wah lač suôt yang jhat mơh, snăn yơh diñu jao quản nhiệm sang Aê Diê anăn kơ lăn ala. Brei kiểm tra sổ sách digơ̆, čiăng mâo êlưih klei kčŭt kơ digơ̆ lăn ala. Jao digơ̆ kơ lăn ala. Leh anăn diñu sa ai lui gơ̆ ngă quản nhiệm sang Aê Diê anăn. Brei gơ̆ đuĕ dôk ti tač, lŏ brei pô mkăn lŏ ngă quản nhiệm tinăn. Lŏ mâo anôk mkăn, klah đuĕ hĕ phải mkăn. Diñu nao bi mkra klei, sông jih, hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, hmei mơh mkra, ya diih amâo lŏ yua hdruôm hră mkăn? Si ngă ya knŏng hjăn diih hĕ Aê Diê yua? Tơ ih amâo ngă, pô mkăn lĕ lŏ ngă. Mâo ƀuôn mkăn, gơ̆ dlăng hĕ hră hĕ phải mkăn, khăt hĕ mơh klei đăo gơ̆, lui hĕ gơ̆, amâo lŏ brei dôk hŏng sang Aê Diê anăn ôh, digơ̆ lŏ nao hĕ phải mkăn lĕ. Drei čiăng lač tinei, ya hĕ phải anăn dih, mâo klei dưi bi mtlaih. Knŏng Khua Yang Yêsu Krist dưi mâo klei bi mtlaih. Khua Yang Yêsu lač, hlei pô ngă tui si klei Ama kâo hlăm adiê čiăng, phung anăn mâo klei bi mtlaih. Hlăm Y-Luk kdrêč 6 êlan 46. Diñu lač klei đăo diñu yơh mâo klei bi mtlaih. Phung hĕ phai mkăn ai pap mñai đei. Hlei pô tui gưt klei Aê Diê mtă, pô anăn mâo klei bi mtlaih. Brei drei nao kơ Khua Yang Yêsu Krist, drei srăng thâo si klei drei jing. Lŏ mâo anôk Aê Diê bi êdah kơ gơ̆ hŏng klei êpei čoh hră, brei phung sang Aê Diê mdê mdê dlăng nao khăt mjưh hĕ digơ̆, nao ghă kơ̆ng, amâo brei lŏ bi lar ôh, huĭ đei djŏ, arăng bi êdah hĕ klei soh kơ diñu Aê Diê hưn, amâo čiăng hmư̆ ôh. Hlei klei diih lŏ čiăng hmư̆ lĕ? Ta amâo čiăng hmư̆ ôh klei Aê Diê hưn kơ drei. Amâo djŏ jih jang mnuih mâo klei myang msĕ ôh. Ƀiădah phung Aê Diê ruah mâo klei myang Aê Diê brei, digơ̆ dưi ngă. Ih amâo hmư̆ ih klei dliê đưm phŭn dô. Ih thâo rŭ yang, ih thâo pă giê, hlei brei kơ ih? Yang brei. Pơ drei đăo hruê anei, ƀai drei đăo kơ Aê Diê mâo jih klei myang. Aê Diê brei drei dưi ngă, mâo Yang Mngăt Jăk myang, Yang Mngăt Jăk myang anei yơh, pô lŏ bi kbiă hdĭp Khua Yang Yêsu Krist mơ̆ng phung djiê. Snăn drei hruê anei, Aê Diê ƀuăn leh, Khua Yang Yêsu ƀuăn brei Yang Mngăt Jăk. Yang Mngăt Jăk anăn yơh klei myang dôk hlăm mnuih anăn. Dưi bi êdah, ƀu drei, amâo djŏ ôh lač amâo mâo mngăt myang, ai đa Aê Diê brei, đa Aê Diê amâo brei ôh. Drei thâo leh klei anăn, si ngă, ăt dôk bi keh, bi nač, dôk bi mưč mơh dơ̆ng găp. Phung mâo yang jhat yơh snăn. Tơdah phung khua pô mtô, pô mtô, phung mâo mtâo, mâo yang jhat, dôk ghă kơ̆ng ară snăn. Klei anei jing klă hŏ. Brei diih thâo, amâo djŏ klei blŭ luar ai mang ôh. Hlăm ênuk knhal tuč anei, đăm diih lĕ lui pưih hlăm klei mplư diñu ôh, phung đăo sĭt suôr kơ Aê Diê, phung ngal, phung suăr, kâo brei diih thâo. Đăm bi mguôp hŏng phung yang jhat. Aê Diê amâo bi rŏ hŏng yang jhat ôh. Aê Diê jao leh diñu kơ war pui, pioh anôk bi kmhal kơ diñu lă lar tal dê. Đăm nao hŏng diñu. Arăng pia lăn prŏng, hdruôm hră klei Aê Diê blŭ ăl mơh. Ngă amâo djŏ klei Aê Diê blŭ, ih phải nao lăn prŏng ih ñu. Ih kdâo war pui yơh. Tơdah ih ngă klei djŏ klei Aê Diê blŭ, ih nao lăn điêt. Mâo klei bi mtlaih. Ƀăng jang ƀai lăn prŏng lu mnuih nao tinăn. Ƀiădah tăp ba kơ klei rai tuč. Ƀăng jang kniă ƀiă mnuih bĭt anôk anăn. Ƀiădah tăp ba kơ klei hdĭp hlŏng lar. Hdruôm hră klei Aê Diê blŭ lač. Ih amâo thâo, kâo ruah diih phung ƀun ƀin, phung mluk mgu, pioh bi mhêñ phung thâo mĭn ênuk anei, phung lač thâo hră mơar lu, brei diih thâo. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Đa đa, đăm lŏ wah lač suôt yang jhat ôh. Snăn hmei, phŏng ih mục sư, đa arăng gơ̆ hriăm, truh dŭ 12, mâo bằng cấp mơh, akâo nao hriăm klei Aê Diê blŭ, ăt kăn brei leh mơh, nao hriăm mục sư. Diñu ruah tŭ, tui si diñu pô, diñu čiăng, ruah mă phung jĕ giăm hŏng diñu, dŭm phung diñu čiăng mă, lu đa đa, amâo dưi jing jih mdah ôh, bruă kpă klei wê diñu ngă, mluk kâo knhâo diñu. Kơ diñu anei yơh, arăng kreh pia, kƀôč čĭm jông, ƀông čĭm bhĭ, kŏ arăng ƀâo, hlâo arăng yap. Ƀiădah diñu hañ đei thâo kđi yang tli hĕ ƀăng knga. Tơ klei Mi, Prăng, Yuăn, Kur, Lao, hlăm diñu sơăi mơh thâo. Lŏ mâo hĕ phái mkăn, mkra klei hlăm yao hat, kyua jum hĕ phái mkăn thâo wah lač, tiếng mới, tiếng lạ, nao čhưn sang Aê Diê gơ̆, ăt ngêñ ăl mơh, amâo phŏng mục sư ôh. Kyua ruă duam, leh anăn lui gơ̆. Tổng hội tơ lač mnuih Malai, amâo mâo ôh arăng pia Malai. Anăn lĕ klei diih bi kah phung pia blŭ lač snăn, lač Quy Am snăn kơh tŭ. Phung Êđê drei yua blŭ, găp djuê nuê pul, kmrŭ tian diñu. Anăn mâo mtao ksơ̆k tuh dơ̆ng mơ̆ng ênuk prŏng yă amĭ ama ñu dih mâo. Ƀiădah amâo jhŏng lač mtam mtao ksơ̆k, lač ktang tĭt msĕ si knhar pui mtam ñu anăn. Blŭ mdiêr mơh, huĭ dih yơh. Ai leh huĭ hĕ kơ diñu. mơh hŏng huĭ hĭn kơ Aê Diê. Drei ƀuh klei amâo kpă ôh, lu phung mă bruă, kăk hĕ phải mkăn msĕ mơh. Amâo mâo tôn trọng lẫn nhau, amâo thâo bi pap brei ôh dơ̆ng găp. Ti leh diih đăo kơ Aê Diê. Hdruôm hră klei Aê Diê blŭ lač kơ diih: Tơdah diih ba mnơ̆ng myơr, ya klei diih mâo hŏng ayŏng adei diih, brei lŏ wĭt pơgrang hĕ lŏ, leh anăn jăk ih lŏ brei ba mnơ̆ng myơr. Mă diih amâo khăp ôh kơ ayŏng adei diih, pô diih ƀuh, si diih khăp kơ Aê Diê lĕ? Ti anôk knga diih hriăm mục sư lĕ? Diih jing khua pô mtô, pô mtô, jing phung pơprŏng lĕ. Si ngă diih amâo thâo săng ôh klei anei? Hă? Amâo čiăng ôh hĕ klei bi mtlaih mơ̆ng Aê Diê sĭt hĕ? Ih lač kơ arăng tà giáo, jing diih jing tà giáo. Diih lač kơ arăng amâo mâo klei bi mtlaih, jing diih pô amâo mâo klei bi mtlaih. Kyuanăn jih jang bruă diih blŭ, bruă diih ngă, diih lŏ bi mbliư̆ kŏ tluôn sơăi. Ih huĭdah hĕ phung mtâo hŭng diih? Đei anei bhiăn mâo leh mơ̆ng êlâo. Klei jhat, klei ƀai, yang jhat tuh mơ̆ng Ađam Êwa dih hlŏng truh kơ hruê anei. Dŭm gưl leh, ñu thâo kral jih klei mĭn mnuih. Ti anôk điểm yếu kơ diih, ti anôk điểm mạnh diih, ñu thâo leh. Ñu đa mưu, đa kế, ngă kơ diih, si ngă ih amâo pap ôh dăng diih? Bi wah lač mbĭt dăng diih, sa ai mđrăm mbĭt đăo jih ai tiê hŏng klei myang Aê Diê. Snăn ih dưi blah yang jhat srăng đuĕ kbưi mơ̆ng diih. Mtlaih ih pô, mtlaih mô̆ ih, anak ih, amĭ ama ih, pur gŏ pưk sang ih. Ƀiădah si ngă ih amâo uêñ ôh kơ ayŏng adei? Sang ih pô ih ka uêñ mơh, ƀiădah ih čiăng djă bruă Aê Diê, jăk lui wĕ. Dôk hơăi mang gơ̆. Đăm brei jing pô mtô, brei jing phung bi đru đăo. Đăm hưn kơ diih klei thâo tŭ ih hriăm prŏng ôh. Pap mñai. Hač anei diih hưn, diih hriăm tŭ 12 anăn yơh. Yang jhat tli ƀăng knga diih. Hlei pô mđĭ ñu srăng mtrŭn, hlei pô mtrŭn ñu srăng mđĭ. Ih hmư̆ leh hĕ kơ klei blŭ anei? Ih bi luă gŭ ih pô ti anăp Aê Diê. Aê Diê srăng mđĭ bruă ih. Ih mđĭ bruă ih ti êngao anei, ƀiădah klei pap ti anăp Aê Diê ih amâo srăng mâo mă sa mta mnơ̆ng ôh. Ti knhal tuč, ăt ih nao kdô war pui mơh. Tơdah ih amâo kmhal ôh bruă ih tuôm ngă leh. Hlăm Klei Bi Êdah, hlăm kjuh boh sang Aê Diê, Yôhan čih, dơ̆ng mơ̆ng kdrêč 2 hlŏng truh kdrêč 3. Brei drei lŏ ksiêm dlăng jih jang bruă kơ grăp čô drei. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Amen. Snăn tinei drei ƀuh bruă ka klă mngač hlăm phung drei brei diih thâo. Bi tơdah mâo klei bi mguôp kƀĭn prŏng hlăm sang Aê Diê, brei čŭt hơô ƀar yơh hơiêng ao Êđê, amâodah ngă klei mpŭ kơ thŭn khua mduôn mơ̆ng thŏ, amâodah bi kuôl dôk ung mô̆. Tơ amâo ngă ôh klei anăn luč hĕ yơh knuih Đêga drei, mŭt bản sắc truyền thống dân tộc drei. Tinei kâo brei diih thâo, amâo mdê ôh klei bhiăn drei mphŭn dô dih, kâo bi êdah kơ hlei pô arăng ngă yang digơ̆ mă kdrăp Êđê yơh. Ti kŏ păn kưn, kpin teh, ao kiêr pnut. Tơdah êkei, bi tơdah mniê, m'iêng ao ƀar kdrăp Êđê sơăi, jih dua dôk ti mtih ngŏ, mra anak, mra čô, dôk mbĭt tinăn. Arăng riu yang, bi ti mtih anăn, arăng phiang čhiăm kteh yang, ngă hŏng rup mrak, leh anăn rup anak rai. Anăn jing kdrăp rup yang jhat. Drei trang trí ký hiệu ñu, snăn yang jhat tlao hơ̆k snăk tơdah drei amâo thâo. Bi phung đăo drei lĕ, tơ drei yua jih klei ngă yang hgăm, bi mdah ya djuê ana, anei jing klei pkah ana mba djuê. Snăn drei lŏ yăl dliê, msĕ si Tin Lành drei mrâo truh ti Việt Nam anei, phung djuê ayŏng adei Yuăn drei. Tơdah phòng mục sư brei kŏ păn kưn mơh, čŭt hơô ao dai, dlông kdrŭn, tơ hlei amâo hlue ngă, khăt mtam mục sư gơ̆, suôt đuĕ mtam, tơdah hlei pô păn kưn, hơô ao dai, snăn keh jum dôk hŏng diñu. Msĕ si phong trào mrâo truh nói tiếng mới, tiếng lạ ti Việt Nam drei, khăt klei đăo digơ̆ suôt, amâo lŏ brei dôk hội CMA ôh, brei grăp čô phung drei, brei thâo. Ya ký hiệu yang jhat kreh yua rup diñu hlăm jih jang mnơ̆ng dhơ̆ng hlăm dŏ dô drei yua, brei drei hngah trêñ đuĕ kbưi, răng bi doh drei kơ grăp čô drei pô, kơ rup yang drei srăng yua mrô kak yang jhat 666 dưi čhĭ blei mnia, snăn kơh mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Kyuanăn Khua Yang Yêsu lač, kyuadah kâo jing doh jăk, brei diih jing doh jăk msĕ mơh. Hlei pô mâo ai tiê doh srăng ƀuh Aê Diê. Hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 5 êlan 8. Amen. Răng bĕ klei diñu mplư huĭ truh kơ diih. Ti gŭ anei kâo lŏ bi êdah kơ phung drei thâo. Hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, mâo lu boh blŭ mdê krĭng bi pia anăn boh blŭ si tô hmô. Drei thâo leh boh hră klei Êđê anei yang pŭk lŏ mkra mjing mơ̆ng boh hră Prăng mguôp mbĭt hŏng boh hră ala Việt Nam. Si tô hmô krĭng kpă pia boh blŭ ăt mdê mơh hŏng krĭng dham. Lŏ krĭng bih pia mdê mơh hŏng krĭng krung. Phung ktŭl ăt mdê mơh pia hŏng krĭng dham. Mthur mdê mơh pia hŏng phung kpă. Snăn diih phung mkra klei Aê Diê blŭ, mă klei kpă jing jăk leh. Ƀiădah krĭng hmei dham ăt lŏ bi lač mơh, msĕ si đưm arăng kkung mnuih lač hŏng grê, bi ară anei hŏng jao drei pia blŭ. Bi klei Aê Diê blŭ lač, dưm kŏ Yôhan hŏng hlâo krĭng anei pia mngăn đang. Msĕ si mphŭn dô dih drei yua boh blŭ atŏ mnăm êa, atŏ mnăm kpiê, amâodah đĭng jô, dlông, sa wan, kram, drao arăng ngă gơ̆. Ară anei lŏ yua hŏng kčok, kčok anei arăng ngă msĕ si hŏng ală kĭng. Ăt drei săng mơh boh blŭ anei. Kyua mdê ênuk lŏ bi pia, dleh ƀiă drei hmư̆ hĭn. Msĕ si hlăm hdruôm hră Markôs kdrêč 16 êlan 17. Leh anăn arăng srăng brei klei bi knăl mdê anei kơ phung đăo, hlăm anăn kâo diñu srăng suôt phung yang jhat, diñu srăng blŭ klei tue. Yuăn mdê tinei lač, tiếng mới tiếng lạ, mdê leh hŏng arăng boh pia blŭ anei. Leh anăn drei săng ăt mdê mơh, tinei tơ drei lač klei blŭ ngoại quốc soh jih. Anei jing klei wah lač hlăm mngăt pô hŏng Aê Diê. Tinei drei lŏ bi klă hĕ boh pia, snăn kơh drei ngă djŏ tui si hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Drei đăm lŏ bi tăng mluk ôh jih jang. Mâo leh klei lač bi êdah hưn leh tinei. Amen. Kyuanăn klei jing kơ diih phung anei mâo klei čih leh. Wăt diñu lač diñu jăk dưn. Hlăm hdruôm hră 2 Pêtrôs kdrêč 2 êlan 4 truh kơ êlan 22. Kyuadah tơdah Aê Diê amâo hơưi ôh kơ phung dĭng buăl jăk hlăm diñu ngă soh, ƀiădah hwiê hĕ diñu hlăm ƀăng êlam, hlăm anôk mmăt, čiăng krư̆ pioh diñu tơl truh hruê phat kđi. Leh anăn tơdah Aê Diê amâo pap brei kơ lăn ala hđăp, tơdah ñu brei êa lip truh kơ phung lăn ala amâo mpŭ kơ Aê Diê ôh, ƀiădah bi mtlaih Y-Nôê, sa čô pô mtô klei kpă ênô mbĭt hŏng kjuh čô mkăn, leh anăn tơdah ñu phat kđi ƀuôn Sôdôm leh anăn ƀuôn Gômôrơ hŏng klei bi rai tơl digơ̆ jing êbâo, brei digơ̆ jing klei bi hmô kơ phung amâo mâo Aê Diê ênuk êdei, leh anăn tơdah ñu bi mtlaih pô kpă ênô Y-Lot mâo klei rŭng răng snăk kyua klei knhông phung soh jhat anăn, kyuadah hŏng klei mnuih kpă anăn ƀuh leh anăn hmư̆ êjai gơ̆ dôk ti krah phung anăn, gơ̆ rŭng răng grăp hruê kyua bruă soh phung anăn ngă. Anăn Khua Yang thâo bi mtlaih phung mpŭ kơ Aê Diê mơ̆ng klei lông dlăng, leh anăn thâo pioh phung wê hlăm klei bi kmhal tơl truh hruê phat kđi. Boh nik nak kơ phung tui klei kđeh čiăng čhŏ mrŏ leh anăn bi êmut kơ klei phung khua kiă kriê. Phung anăn jhŏng leh anăn mgao, amâo huĭ ôh dlao wač kơ phung guh kơang. Ƀiădah phung dĭng buăl jăk wăt tơdah jih phung ktang leh anăn myang hĭn, amâo blŭ ôh klei phat kđi kơ phung guh kơang anăn hŏng klei dlao wač ti anăp Khua Yang. Ƀiădah phung soh anăn jing msĕ si hlô mnơ̆ng amâo mâo klei thâo mĭn ôh, phung ngă tui si knuih diñu, phung arăng kkiêng pioh kơ arăng mă leh anăn bi mdjiê, phung dlao wač kơ klei diñu amâo thâo săng ôh. Arăng srăng bi rai diñu msĕ si hlô mnơ̆ng anăn, srăng tŭ klei mưn kyua klei knap mñai diñu ngă kơ arăng. Diñu yap klei ngă tă tăn êjai hruê jing klei mơak. Diñu jing phung čhŏ mrŏ ngă klei bi hêñ mơak hŏng klei diñu mplư êjai diñu ƀơ̆ng huă mbĭt hŏng diih. Ală diñu duah klei tlĕ piu nanao, leh anăn ngă soh amâo thâo hrăp ôh. Diñu mplư phung awăt, diñu mâo ai tiê bŏ hŏng klei tluh kngan dŏ, diñu jing phung Aê Diê tăm pah leh. Êjai diñu hngah êlan kpă, diñu klah đuĕ leh, diñu tui hlue leh êlan Y-Balaam anak êkei Bôsôr, pô khăp ênoh mưn kơ bruă soh. Ƀiădah Aê Diê ƀuah Y-Balaam kyua klei soh ñu. Sa drei aseh dliê kmlô blŭ hŏng asăp mnuih kơ̆ng klei khŏ khua pô hưn êlâo anăn. Phung anăn jing msĕ si kŏ êa thu, msĕ si dhul angĭn êbŭ kpuh Aê Diê pioh leh kơ diñu. Klei mmăt tĭt hlăm anôk ti gŭ kyua klei mluk diñu bi mni kơ diñu pô kraih ktang, leh anăn hŏng klei kđeh tluh čhŏ mrŏ diñu mplư phung mrâo kbiă mơ̆ng phung hdĭp tui êlan soh. Diñu ƀuăn klei êngiê kơ digơ̆, ƀiădah diñu pô jing hlŭn kơ klei čhŏ mrŏ, kyuadah arăng jing hlŭn kơ mnơ̆ng dưi leh hŏng diñu. Kyuadah leh arăng tlaih mơ̆ng klei čhŏ mrŏ lăn ala hŏng klei thâo kral Khua Yang leh anăn Pô Bi Mtlaih drei Yêsu Krist, tơdah drei čhŏ mrŏ anăn lŏ kă leh anăn dưi hŏng diñu, klei diñu jing tal êdei jing jhat kjham hĭn tal êlâo, kyuadah jăk hĭn. Diñu amâo tuôm thâo êlan klei kpă ênô ôh, hŏng leh thâo êlan anăn lui wir klei mtă doh jăk arăng jao leh kơ diñu. Truh leh kơ diñu tui si klei bi hriêng sĭt nik, asâo lŏ wĭt ƀơ̆ng mnơ̆ng ñu ô̆ leh, leh anăn ŭn ana leh arăng rao lŏ wĭt nham hlăm lŭ čhông. Snăn phung anei diñu amâo uêñ kơ mnuih phung Aê Diê yua ôh, amâo mdê ôh phung bum ală ruêh sa drei êman, đa ruêh truôm gơ̆, đa ruêh knga gơ̆, đa ruêh jơ̆ng gơ̆, đa ruêh ku gơ̆, đa ruêh asei mlei gơ̆, snăn arăng êmuh digơ̆, đa lač êman đơ anei, đa lač êman đơ anăn. Bi phung amâo bum ală ôh ƀuh arăng tlao kơ digơ̆. Snăn mơh ară anei Khua Yang thâo ƀuh jih si drei jing, ƀiădah yang jhat dôk tlao kơ drei. Snăn brei drei dlăng hlăm hră Mathiơ kdrêč 23 êlan 13 truh 15. Knap mñai yơh kơ diih, Ơ phung khua čih hră leh anăn phung Pharisi, phung ai ngăm, kyuadah diih kđăl ƀuôn ala mtao adiê kơ mnuih, diih pô amâo mŭt hlăm ƀuôn ala mtao anăn ôh, kăn brei rei phung čiăng mŭt tinăn. Knap mñai yơh kơ diih, Ơ phung khua čih hră leh anăn phung Pharisi, phung ai ngăm, kyuadah diih plah mă sang phung mniê djiê ung êjai diih mgưt wah lač sui, kyuanăn diih srăng tŭ klei bi kmhal kjham hĭn. Knap mñai yơh kơ diih, Ơ phung khua čih hră leh anăn phung Pharisi, phung ai ngăm, kyuadah diih đuĕ hiu tar ƀar êa ksĭ leh anăn lăn ala čiăng brei sa čô tue mlih klei đăo, leh anăn tơdah gơ̆ mŭt phung diih leh, diih mjing gơ̆ sa čô anak war pui dua bliư̆ jhat hĭn kơ diih pô. Knap mñai yơh kơ phung lač, Ơ Khua Yang, ƀiădah amâo ngă hlue ôh. Hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 6 êlan 46 čih kơ drei brei thâo. Hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 3 êlan 7 truh êlan 9 brei drei lŏ dlăng. Snăn Yêsu lač kơ phung lu hriê čiăng tŭ klei ñu ngă ƀaptem: Ơ phung êđai ală kpơ̆ng, hlei hưn kơ diih thâo đuĕ mơ̆ng klei Aê Diê ngêñ srăng truh? Brei diih mboh năng hŏng klei diih kmhal kơ klei soh. Leh anăn đăm dơ̆ng lač ôh kơ diih pô, hmei mâo Y-Abraham jing aê hmei. Kyuadah kâo hưn kơ diih, Aê Diê dưi bi kbiă phung anak čô kơ Abraham mơ̆ng phung boh tâo anei. Ară anei jông Aê Diê dưm leh ti agha kyâo jih jang. Kyâo amâo mboh ôh, jăk ôh, Aê Diê srăng druôm hĕ leh anăn hwiê hlăm pui. Amen. Phung mgăt biăp arăng mưn, tơ ƀuh Satan êmông, diñu kphưi lui mtam biăp, răng đuĕ mtam, kyuadah diñu amâo djŏ phung mgăt biăp sĭt ôh. Phung mgăt biăp arăng mưn. Snăn hlăm grăp boh sang Aê Diê ară anei, dŭm phung dôk ti anăp sang Aê Diê gơ̆ mđup myơr thâo knga sơăi, bi kơ phung quản nhiệm lu ƀiă kơ diñu. Amen. Drei dlăng hlăm Êsêkiêl kdrêč 34, dơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 31. Drei dlăng mă knŏng dơ̆ng mơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 10. Ƀiădah jăk hĭn brei drei lŏ ksiêm dlăng jih kdrêč truh kơ êlan 34 anăn kluôm dŭm hĭn. Yêsu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, hưn êlâo bĕ bi kdơ̆ng hŏng phung mgăt biăp Israel, hưn êlâo bĕ leh anăn lač kơ diñu, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Knap mñai yơh, ơ phung mgăt biăp Israel, dôk čiêm knŏng diih pô, amâo djŏ hĕ phung mgăt biăp bhiăn čiêm biăp? Diih ƀơ̆ng prăi, diih bi hơô diih pô hŏng mlâo biăp, diih bi mdjiê êđai biăp êmŏng, ƀiădah diih amâo čiêm ôh biăp. Diih amâo bi ktang ôh phung awăt, amâo bi hlao ôh phung ruă, amâo păn guôm ôh phung êwiên, diih amâo atăt wĭt ôh phung wơr dliê leh. Diih amâo duah ôh phung luč leh, leh anăn hŏng klei mgô̆ leh anăn klei khăng diih kiă kriê digơ̆ leh. Snăn digơ̆ bra đuĕ leh kyuadah amâo mâo mgăt biăp ôh, leh anăn tơdah bra đuĕ leh, digơ̆ jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ jih jang hlô dliê. Biăp kâo bra đuĕ leh, digơ̆ hiu rưng ti dlông jih jang čư̆, leh anăn ti dlông jih jang kbuôn dlông. Biăp kâo bra đuĕ leh tar ƀar lăn ala, amâo mâo sa čô tui duah digơ̆ ôh. Kyuanăn, ơ phung mgăt biăp, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ: Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kyuadah biăp kâo jing mnơ̆ng arăng plah mă leh, leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ jih jang hlô dliê, kyuadah amâo mâo mgăt biăp ôh, leh anăn kyuadah phung mgăt biăp kâo amâo tui duah biăp kâo ôh, ƀiădah phung mgăt biăp čiêm diñu pô, leh anăn amâo čiêm biăp kâo ôh. Kyuanăn, ơ phung mgăt biăp, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng phung mgăt biăp, leh anăn kâo srăng akâo diñu bi wĭt kơ kâo biăp kâo, leh anăn amâo lŏ jao biăp kâo kơ diñu kiă ôh. Phung mgăt biăp amâo srăng lŏ čiêm diñu pô ôh. Kâo srăng bi mtlaih biăp kâo mơ̆ng ƀăng êgei diñu, čiăng kơ digơ̆ amâo lŏ jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ diñu ôh. Tinei drei thâo klă Aê Diê yua mnuih kpă mă mnuih doh pioh brei dưi suôt yang jhat. Leh anăn wah lač bi hlao klei ruă duam. Đăm ôh drei bi mĭn knŏng phung ngă mục sư keh dưi suôt yang jhat, dưi bi hlao klei ruă duam ai. Knŏng mục sư phung Aê Diê ruah pioh yua kơ bruă ñu snăn kơh dưi. Wăt phung đăo drei ăt msĕ mơh, phung gưt klei Aê Diê blŭ, phung đăo sĭt suôr, amâo đăo kơ dua yang ôh, phung gưt đăo kơ yang jhat mă bruă kơ hung mâo mtâo ksơ̆k, ai amâo dưi ôh. Aê Diê amâo yua diñu phung msĕ snăn ôh. Dŭm phung ksuăr êngiê mơ̆ng mtâo ksơ̆k phung anăn Aê Diê yua klă sĭt. Tinei kâo lŏ čiăng mtă kơ phung đăo drei jih jang. Hlei pô kmhal leh klei soh, tơ drei hmư̆ leh klei hriăm anei, amâodah drei srăng ngă tui hlue mgi dih mơ̆ng anei kơ anăp. Tơ leh drei kmhal, brei drei răng yơh, tơl truh ti hruê Khua Yang iêu drei wĭt. Kâo khư̆ mgang drei ktang tĭt klei anei. Đăm drei lŏ ngă soh ôh. Tinei kâo brei phung drei thâo: sa, klei soh hlăm asei mlei kđeh anei; dua, klei soh hlăm klei drei mĭn; tlâo, klei soh hlăm mngăt. Klei ngă soh hlăm kđeh grăp čô drei thâo klă leh. Klei soh hlăm klei mĭn jing hgăm, đăm duah bi mĭn ča čuôt pliă plia ôh, msĕ si klei mĭn tluh dŏ dô, klei mĭn tluh ƀô. Khua Yang Yêsu lač, drei tlĕ dŏ dô arăng leh. Drei tluh ƀô, drei tlĕ piu leh hlăm klei mĭn drei. Bi hlăm mngăt, hlăm mngăt mâo lu klei pai ƀuh, amâodah jih thâo mblang ôh, amâo dưi jih thâo mblang ôh. Knŏng drei lŏ mñă dua klei đuč: sa, klei pai yuôn dih, drei ră huă ƀơ̆ng mnăm mnơ̆ng dhơ̆ng, anăn jing êa kêč kam yang jhat, dŏ phung mtâo ksơ̆k bi ruă drei, đao đŏk drei. Tơ drei pai yuôn dih, bi hlăp êkei mniê, phung yang jhat mtâo ksơ̆k bi mtruă rup mnuih drei ƀô anăn, amâodah mnuih drei tuôm kral leh. Bi drei dê, drei mĭn klei pai ai mang gơ̆, bi diñu dê sĭt hlŏng truh ti êngao anei. Klei anei klă hŏ. Sa, ñu hrip ktăk rah drei, ñu lŏ jing ktang, lŏ hdĭp sui dơ̆ng mơh. Bi drei ƀiădah nao kơ klei hriêt, truh kơ klei ruă asei mlei, leh anăn đa lu bliư̆ pai srăng nao truh kơ klei djiê mơh. Drei lŏ dlăng klei Aê Diê blŭ hlăm Hêbrơ kdrêč 10, êlan 26 truh kơ êlan 31, čiăng kơ drei lŏ thâo kơ klei blŭ kơ phung đăo drei. Kyuadah tơdah drei dôk ngă soh hŏng klei čiăng, leh drei thâo săng klei sĭt nik, amâo lŏ mâo mnơ̆ng ngă yang kyua klei soh ôh, ƀiădah mâo klei huĭ dôk guôn klei phat kđi, leh anăn pui hlơr snăk srăng ƀơ̆ng phung bi kdơ̆ng. Hlei pô gao klei bhiăn êmuh djiê amâo mâo klei pap ôh. Tơdah mâo dua tlâo čô pô hưn bi sĭt ya klei phat kđi ktang hĭn diih mĭn, arăng srăng truh kơ pô juă leh Anak Aê Diê, bi čhŏ êrah klei bi mguôp bi doh ñu leh, leh anăn dlao wač kơ Yang Mngăt Jăk klei pap? Kyuadah drei thâo kral leh pô lač snei: Kâo srăng rŭ ênua, kâo srăng phat kđi, leh anăn ñu lŏ lač: Khua Yang srăng phat kđi phung ƀuôn sang ñu. Jing klei huĭ snăk lĕ hlăm kngan Aê Diê hdĭp. Tơdah mâo dua tlâo čô pô hưn bi sĭt, si tô hmô, asei mlei kđeh drei hưn, klei mĭn drei hưn, mngăt drei hưn. Kyua Yang Mngăt Jăk hlăm drei anăn yơh hưn kơ Aê Diê. Ênoh mưn kơ klei soh jing klei djiê, Rôm kdrêč 6 êlan 23. Brei drei dôk răng hlăm Y-Luk kdrêč 21 êlan 36. Bi anei drei lŏ hriăm kơ phung dĭng buăl mă bruă kơ Aê Diê. Snăn kyuadah diih jing phung Aê Diê ruah leh, jing phung doh jăk leh anăn phung Aê Diê khăp, hơô bĕ klei thâo pap, ai tiê jăk, klei luă gŭ, klei êdu êun leh anăn klei gĭr. Bi tŭ hdơ̆ng diih, leh anăn tơdah sa čô mâo klei hŏng mnuih mkăn, bi pap brei hdơ̆ng diih msĕ si Khua Yang pap brei kơ diih leh, brei diih pap brei msĕ mơh. Tơdah ya klei mâo, đăm bi ăl ôh, đăm bi blŭ kŭt ôh. Brei grăp čô drei hơô klei khăp Khua Yang Yêsu Krist brei leh kơ drei. Hlăm Rôm kdrêč 12, dơ̆ng mơ̆ng êlan 9 truh kơ êlan 11. Brei klei khăp diih jing sĭt, bi êmut kơ klei jhat, djă pioh ya jing klei jăk. Brei diih bi khăp hdơ̆ng diih msĕ si ayŏng adei. Brei diih hdơr mpŭ hdơ̆ng diih. Brei diih hur har, đăm alah ôh. Brei diih mă bruă kơ Khua Yang hŏng jih ai tiê. Snăn yơh klei mtă kơ phung dĭng buăl mă bruă kơ Aê Diê. Brei drei gĭr dôk kjăp nanao. Đăm hngah kơ bruă Aê Diê yua leh drei ôh. Hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 2 êlan 10. Đăm huĭ ôh kơ klei knap mñai ih srăng tŭ nĕ anei, yang jhat srăng hwiê hlăm war mnă đa đa hlăm phung diih, čiăng lông dlăng diih, leh anăn êjai 10 hruê diih srăng mâo klei knap mñai. Brei ih dôk sĭt suôr tơl djiê. Leh anăn kâo srăng brei kơ ih đuôn mtao klei hdĭp. Brei drei dôk răng tơdah drei wah lač, đăm ruăt duah bă kngan kơ arăng ôh, đăm duah bi sô̆ djŏ anôk mơr arăng ôh, khu vực nhạy cảm. Tơdah diñu toh m'iêng čhum ao, đăm hêñ, leh anăn đăm đuĕ kơ diñu ôh. Tơdah diih đuĕ hngah, Aê Diê srăng hngah kơ diih msĕ mơh. Amâo djŏ diih ôh mâo klei dưi, ƀiădah pô dôk hlăm diih anăn mâo klei dưi, si tô hmô Yang Mngăt Jăk dôk mă bruă hlăm diih. Amen. Amâodah ya klei diih hmư̆, amâodah ya klei diih thâo, brei diih ksiêm bi nik mơ̆ng ñu hriê, mơ̆ng yang jhat hĕ amâodah mơ̆ng Aê Diê. Huĭ yang jhat blŭ mplư drei, čiăng drei lĕ kơ ñu. Kâo lač tinei, ka lač ôh phung drei. Khua Yang Yêsu jing Aê Diê, êjai kăm ƀơ̆ng huă 40 hruê ti kdrăn tač, ăt yang jhat jhŏng nao mplư mơh. Drei hdơr kơ Pêtrôs jing khua ƀĭng kna, êjai dôk êbat ñu ghă Khua Yang Yêsu amâo brei nao ôh. Khua Yang dlăng kơ ñu leh anăn lač: Kdŭn đuĕ yang jhat ah. Yang jhat lu leh klei ñu êgăn mplư anak mnuih drei. Kŏ kinh nghiệm dơ̆ng mơ̆ng Ađam, H'Êwơ dih hlŏng truh kơ drei ară anei hĭn. Amâodah hlăm klei drei mĭn drei pô, amâodah drei bi mnuai, amâodah drei bi kwưng djŏ hĕ, amâodah klei mơ̆ng yang jhat sơ̆k mtâo, ƀiădah drei lač Aê Diê hưn kơ kâo. Ƀiădah amâo yŏng lŏ djŏ mơ̆ng Aê Diê ôh, klei anăn mơ̆ng drei pô soh mtam drei. Kyuanăn mâo klei čih hưn, snăn klei anei jing klei drei luar hŏng Yang Mngăt Jăk. Hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 21 êlan 8. Phung luar arăng pioh leh kơ diñu hlăm ênao pui hlơr. Amâodah mâo klei čih 2 Pêtrôs kdrêč 2 êlan 1. Mâo phung khua pô mtô soh hlăm phung diih, hŏng klei hgăm diñu srăng mtô mta klei đăo soh dưi bi rai, wăt hngah kơ khua pô bi tui diñu leh anăn diñu srăng bi truh kơ diih pô klei bi rai djăl. Snăn klei luar huĭ snăk soh hŏng Aê Diê, leh anăn soh hŏng mnuih mâo klei pap brei. Hlei soh hŏng Yang Mngăt Jăk, yap ñu soh nanao hlŏng lar. Mathiơ kdrêč 12 êlan 32. Leh anăn msĕ mơh kơ phung drei mrâo mă bruă kơ Aê Diê hlăm klei suôt yang jhat. Đăm ruăt hơ̆k ôh, ƀiădah brei drei hơ̆k mâo anăn drei čih hlăm adiê. Khua Yang Yêsu lač kơ phung ƀĭng kna ñu, kyuadah klei anei mâo lu anôk hlăm Phung Sang Aê Diê tuôm ngă leh bruă anei, leh anăn lu hlăm phung diñu lĕ leh đa đa ară anei kyua klei amâo răng. Snăn mâo klei čih leh hlăm hră Mathiơ kdrêč 7 êlan 21 truh 23. Amâo djŏ ôh grăp čô hlei pô lač kơ kâo, Ơ Khua Yang, Ơ Khua Yang, srăng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao adiê, ƀiădah knŏng hlei pô ngă tui si Ama kâo hlăm adiê čiăng. Hlăm hruê anăn srăng mâo lu mnuih lač kơ kâo, Ơ Khua Yang, Ơ Khua Yang, amâo djŏ hĕ hmei tuôm hưn êlâo leh hlăm anăn ih, suôt yang jhat hlăm anăn ih, leh anăn ngă lu bruă myang hlăm anăn ih? Hlăk anăn kâo srăng lač klă kơ diih, Kâo amâo tuôm thâo kral diih ôh, đuĕ bĕ mơ̆ng kâo, Ơ phung soh jhat. Brei drei lŏ hdơr hlăm hră Markôs kdrêč 13 êlan 31. Khua Yang Yêsu lač, Adiê leh anăn lăn ala srăng gao tuč, ƀiădah klei kâo blŭ amâo srăng gao tuč ôh. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê, klei drei hriăm jưh tinei, leh anăn drei srăng kăp lŏ drông guôn klei lŏ hriăm ti anăp. Kâo hmăng hmưi kơ jih jang drei đăp phŭn brang, ênang phŭn paih, suaih asei mlei. Akâo kơ Khua Yang Yêsu Krist dôk mbĭt hŏng jih jang drei. Amen. Snăn êlâo drei bi ruĕ jih mmông drei, snăn brei drei lŏ mmuñ ti gŭ anei hŏng klei hơ̆k mơak kơ klei drei hriăm aguah anei. Amen. Snăn mâo tlâo klei mmuñ, snăn drei mmuñ mđrăm mbĭt jih jang drei hơ̆k mơak. Yang Yêsu êmuh kâo snei: Si ngă ih čiăng jing dŏ mơh? Kâo lŏ lač kơ ñu kâo čiăng mơh êra ñu rao kâo bi dŏ. Kâo bi mni ñu, kâo bi mni ñu. Hơêč hmưi kơ biăp jăk Aê Diê. Ñu ngă yang leh hŏng asei mlei ñu, čiăng bi mtlaih drei mơ̆ng jih jang klei soh. Amen. Tơdah arăng čiăng mplư ih, đăm ih hmư̆ ñu ôh, ƀiădah nao kơ Yêsu, ñu čiăng đru ih sĭt. Lui jih jang klei soh ih, akâo klei myang Aê Diê, dlăng nanao kơ Yêsu, ñu čiăng đru ih sĭt. Lui hĕ jih jang mnuih jhat, đăm bi mguôp hŏng ñu, huĭdah ñu bi jhat ih, mplư ih nao ngă soh. Hưn jih jang klei soh ih, akâo klei myang Aê Diê, dlăng nanao kơ Yêsu, ñu čiăng đru ih sĭt. Lui hĕ jih jang mnuih jhat, đăm bi mguôp hŏng ñu, huĭdah ñu bi jhat ih, mplư ih nao ngă soh. Hưn jih jang klei soh ih, akâo klei myang Aê Diê, dlăng nanao kơ Yêsu, ñu čiăng đru ih sĭt. Akâo kơ Yêsu brei đru ih, mgang brei ih kơ jih klei soh. Ñu čiăng dôk giăm ih grăp hruê. Ñu čiăng đru ih sĭt nik. Amen. Snăn drei lŏ mmuñ sa klei mmuñ dơ̆ng. Ya mnơ̆ng dưi rao klei soh kâo, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ya mnơ̆ng dưi suôt yang jhat, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ya mnơ̆ng brei kâo jing kpă, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ya mnơ̆ng brei dôk êđăp ênang, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ơ êra yuôm snăk, rao kâo brei jing doh jăk, amâo lŏ mâo êra jăk ôh, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ya mnơ̆ng dưi rao klei soh kâo, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ya mnơ̆ng dưi bi mtlaih kâo sĭt, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Ơ êra yuôm snăk, rao kâo brei jing doh jăk, amâo lŏ mâo êra jăk ôh, knŏng hjăn êra Yang Yêsu. Amen. Hlăm hră Yakơ kdrêč 1 êlan 15, drei lŏ dlăng. Tơdah klei tluh hriê kơ prŏng ñu kkiêng kơ klei soh. Tơdah klei soh hriê kơ prŏng ñu bi truh klei djiê. Amen. Brei drei răng kơ klei anei. Lač jăk kơ jih jang phung dôk hmư̆. Lŏ sa bliư̆ dơ̆ng, kâo hơêč hmưi kơ diih. Drei srăng lŏ tuôm hruê hriăm ti anăp. Lu klei drei srăng lŏ hriăm, lŏ čiăng tui duah, čiăng mâo klei bi mtlaih sĭt kơ drei, kơ grăp čô phung đăo drei. Tơdah drei čiăng tuôm hŏng Aê Diê, čiăng dôk hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê sĭt. Lač jăk kơ jih jang, lŏ sa bliư̆. Kâo hơêč hmưi kơ diih, akâo Aê Diê tlâo čô yang srăng dôk mbĭt hŏng diih nanao hlŏng lar, dŭm mmông anei, tơl truh hruê ñu hriê, amâodah ti hruê knhal tuč klei hdĭp kơ grăp čô drei tui si Aê Diê bi kčah leh. Sa hruê êdei, drei hmăng hmưi drei srăng lŏ bi mtuôm ti ƀuôn ala mtao. Amen. Mbĭt hŏng kâo. Haleluya. Haleluya. Amen.